kole ke u fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻetau polokalama angamaheni ko ia ʻi he uike takitaha. Ko hoku hingoa ko Palōfesa Naua mei Salt Lake City, Utah, pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa ʻi he pongipongi ni. ʻOfa pē ʻoku mou maʻu ha pongipongi lelei ʻi hoʻomou teuteu ki he ngaahi ngāue mo e ngafa ko ia ʻo e ʻaho. ʻOatu ai pē fakamālō kiate kimoutolu, koeʻuhinga ko e ngaahi vahevahe ʻoku mou fai pe ko e share ko ia e polokalama ʻoku tau fai, kae ʻumaʻā e ngaahi fakalotolahi ʻoku mou fai mai ki he motuʻa fai polokalama, ʻi he ngaahi tohi ko ia ʻoku mou ʻomai ʻi he Facebook ʻi heʻetau peesi. ʻOku hounga kiate au ʻa hoʻomou lotu, ʻoku hounga kiate au hoʻomou ngaahi tokoni, kae ʻumaʻā foki e fakalotolahi ʻoku mou fai mai kiate au koeʻuhi ko e polokalama ʻoku tau fai. Fakamanatu ai pē kiate kimoutolu, ko e ʻi ai foki e tatau e polokalama ko eni ʻi he YouTube, ʻoku ʻikai ko e Facebook pē te ke maʻu ai. Ko e feituʻu ia ʻe ua te ke lava ke maʻu mei ai ʻetau polokalama ko ia fakauike. Kimuʻa ke tau hoko atu ʻi he pongipongi ni, ʻoku ou tomuʻa kole e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo tāpuekina au, fakakofuʻi ʻaki au hono mālohi, koeʻuhi ko ha ngaahi meʻa te u lave ki ai he pongipongi ni, ʻo fekauʻaki pea felāveʻi pea mo e laukonga ko ia ʻo e uike ni, ke hanga ʻe he ngaahi fakamatala mo e ngaahi fakakaukau ʻoku fokotuʻu atu ʻi he pongipongi ni ʻo tokoniʻi koe ke toe hiki hake, ke toe lelei ange hoʻo vā mo hoʻo fetuʻutaki pea mo e ʻOtua, kae ʻumaʻā hoʻo tokoni ko ia ki ho kaungāʻapi mo e niʻihi ko ia ʻi ho ʻātakai. Ko ia ko ʻetau laukonga ko ia ki he uike ni, ʻoku mou meaʻi ʻoku lahilahi e laukonga ʻoku hā ia ʻi he ngaahi tohi ko eni. Mātiu vahe 21 ki he vahe 23, Maʻake vahe 11, Luke vahe 19 ki he vahe 20, mo Sione vahe hono 12. Pea hangē ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai, ko e laukonga ē ko eni ʻoku fuʻu lahi fau ia ki he taimi ko ia ʻo ʻetau polokalama, pe ko e lautohi faka-Sāpate ko ē ʻoku ʻamanaki ke tau hanganaki atu ko ia ki ai. Ka neongo ia ʻoku hanga ʻe he Siasi ʻo fokotuʻu mai ʻi he tohi lēsoni ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe kitautolu e Haʻu ʻo Muimui Kiate Au, ha tefitoʻi fakakaukau pe ko ha tefitoʻi tokāteline. ʻOku ou faʻa ngāueʻaki e foʻi lea ko ē ko e tefitoʻi fakakaukau, ka kapau ko koe ʻoku ke faiako, mo kimoutolu ko ē ʻoku mou sio ki he tohi lēsoni ʻoku ngāueʻaki e faiako, ko e ngaahi tefitoʻi tokāteline ke akoʻi. ʻA ia ʻoku ne fokotuʻu mai e tefitoʻi tokāteline ʻe fā ke fai ki ai e fepōtalanoaʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea te u fai ʻeku lelei taha ʻi he ngaahi talanoa ko ia ʻi he ʻū tohi ko eni, pe ko e niʻihi ʻo e tohi ko eni, ke lava ke ʻomai e ngaahi talanoa ko eni ke tokoniʻi kitautolu, ke toe mahino ange ʻa e tokāteline, pe ko e tefitoʻi moʻoni ʻoku fakaʻamu ʻa e houalotu lautohi faka-Sāpate, pea mo e Mātiu ko eni mo e ngaahi laukonga naʻa tau sio ki ai, ke mahino lelei kia koe pea mo au. Pea ʻikai ke ngata ʻi heʻene mahino lelei, ka tau hanga ʻo fakaʻaongaʻi ia ʻi heʻetau moʻui fakaʻaho. Ko e foʻi ʻikueisini pe ko e ʻekuesa ko eni ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa, ko e ʻuluaki ke mahinoʻi ʻa e tefitoʻi moʻoni pe ko e tokāteline fakaʻotua, pea ʻosi ko ia pea tau hanga leva ʻo ʻahiʻahiʻi. Tau hanga ʻo vakaiʻi, tau hanga ʻo feingaʻi ke tau hanga ʻo ʻiloʻi pe ʻoku moʻoni. Pea ko e founga ko ē ki hono feingaʻi ko ia pe ko hono fakapapauʻi, pe ko e kumi ha fakamoʻoni pe ʻoku moʻoni e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ko hono ʻahiʻahiʻi. Ko hono hanga ʻo ngāueʻi, vakaiʻi ʻaki ʻo ʻahiʻahiʻi. Pea kapau ko e ola, ʻoku tatau mo e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, tā ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai ʻoku moʻoni. Ko ia ko e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki kimuʻa ke u lave ki ai, te u ʻoatu ha kiʻi fakamatala ke ʻomai ʻetau fakakaukau ki he feituʻu ko ia naʻe hoko ai e talanoa ko ia ʻi he tefitoʻi tokāteline hono ʻuluaki. Naʻa tau lave foki he taimi ko ē naʻe haʻu ai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ko ia mo ʻene kau ʻaposetolo. Nau haʻu ia mei he vahefonua Kāleli. Nau fononga mai he hala ko ia he tafaʻaki fakaʻīsite ʻo e vaitafe Soatani. Pea nau aʻu mai ko ē ki he feituʻu ko ia ʻoku tafe atu ai pe maha atu ai ʻa e vaitafe Soatani ki he Tahi Mate, pea nau kolosi he meʻa ko ia naʻe kolosi ai ʻa Sōsiua mo ʻIsileli ʻi he Fuakava Motuʻa ʻi he taʻu ko ē kuo ʻosi naʻa tau talanoa ki ai. Pea ko e fuofua kolo ko ia ʻoku ofi ki he kolosiʻanga ko ia naʻe fai ʻe Sōsiua pea mo e kau ʻIsileli, ʻa e kolo ko ia ko Selikō. Ko e kolo tatau pē ia naʻe kolosi mai e ʻEiki mo ʻene kau ʻaposetolo ki Selikō. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻiloʻi ai ko ē ʻe he kakai, ʻikai ke ngata ʻi he kakai ʻo Selikō, ka ʻi he kakai ko ia ʻo e ngaahi tukui kolo ko ia ʻoku ofi atu ki Selikō, naʻa nau ʻosi mai ki Selikō, nau ʻaukolo mai ki Selikō, ko e ʻuhinga ko ʻenau fie ʻilo, mo ʻenau fie mamata, mo ʻenau fie fanongo, pea ke hanga he ʻEiki ʻo fakamoʻui ʻa e ngaahi faingataʻaʻia fakatuʻasino mo fakalaumālie ko ia ʻoku nau moʻua ai. Pea ko e taimi naʻa nau aʻu mai ko ē ki Selikō, ʻoku tau toʻo mai ai ʻe he tohi lēsoni ʻa e tefitoʻi tokāteline hono ʻuluaki ke tau aleaʻi ʻi he pongipongi ni. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e tefitoʻi tokāteline ʻuluaki: ʻOku ʻafioʻi fakatāutaha kitautolu ʻe he Fakamoʻui. ʻIkai ke ngata ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he talanoa ko eni, ka ko ʻene ʻomai ko ē kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia kuo ne toetuʻu mei he mate, ʻoku na hanga ʻe naua ʻo ʻafioʻi fakatāutaha kitautolu. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku na hanga ʻo ʻafioʻi fakafāmili kitautolu. Ne hanga ʻo ʻafioʻi fakasiasi kitautolu, fakakāingalotu kitautolu. Ka ʻoku hanga ʻe he tefitoʻi tokāteline hono ʻuluaki ia ʻo tala mai kia koe pea mo au ʻa hotau mahuʻinga fakafoʻituitui ki he ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ko ia ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻomai ai ʻa e laukonga ko eni ke tau sio ki ai. Pehē ai he veesi ko ia hono ʻuluaki. ʻA ia ko e tohi eni kapau ke fie ʻilo pe ko fē tohi ko eni ʻoku tau sio ko ē ki ai he veesi hono ʻuluaki. Ko e tohi Luke vahe 19 eni te tau sio ko ē ki ai ʻi he pongipongi ni, pehē ai: Pea naʻe fononga atu ʻa Sīsū ʻi Selikō ʻo ʻalu ai. Pea vakai, ko e tangata ko Sākiasi hono hingoa. Hanga ʻe he tangata ko eni ko Luke ʻo talanoaʻi pea ne ʻomai e foʻi fakamatala ko eni, pea ne hanga ʻo ʻomai e hingoa ʻo e tama ko ia ʻe fai ki ai ʻetau talanoa. ʻI he taimi ko ē te tau fakatotoloʻi ai ko ē ʻa e ngaahi talanoa ʻoku hoko ʻi he Fuakava Foʻou, ʻoku siʻisiʻi ʻa e ngaahi talanoa ia ʻoku hanga ʻe he kau tangata faʻu tohi, ʻe he kau tangata faʻu tohi ko ia ʻo e ngaahi kosipeli ʻe fā, ʻo ʻomai ha hingoa ki ai. ʻIkai ke fuʻu lahi fēfē ʻa e ngaahi talanoa ia ko ia. Ko e taha eni ʻo e ngaahi talanoa kuo ʻomai ai ha hingoa ke tau sio ki ai. ʻA ia ko e hingoa e tama ko eni ko Sākiasi. Pea hoko atu ʻa e talanoa ko ia ʻa e lau ʻa e veesi. Ko e matāpule ia ʻi he kau tānaki tukuhau. Ko e meʻa ʻuluaki ko ē ʻoku ʻomai ko ē ʻe Luke kia tautolu, ʻa e ngāue paʻanga ko ia naʻe maʻu ai ʻa e moʻui ko ia ʻa e tangata ko eni ke tauhi ʻaki hono fāmili. Ko ʻene ngāue paʻanga naʻe fai ko e tānaki tukuhau. Ko ʻene ngāue ia. Ko e taha foki eni ʻa e ngāue naʻe ʻikai ke saiʻia ai ʻa e kau Siu. ʻAki e ʻuhinga ko eni. Ko e tukuhau ko ē, pe ko e tax ko ia naʻa nau hanga ʻo tānaki. Naʻe tānaki ia ke ʻave ia ki he puleʻanga Loma. ʻI ai mo e tukuhau ia naʻe tānaki ke fakalele ʻaki ʻa e puleʻanga fakalotofonua, Hangē pē ko ʻetau nofo ko ia ʻi ʻAmelika ni ʻi he ʻaho ni. Ko ʻetau tukuhau pe ko ʻetau tax, ʻoku ʻi ai ʻetau state tax, mo ʻetau federal tax. Ko ʻetau state tax ki he state ko ē ʻoku tau nofo ai. Hangē ko eni ko au ʻoku ou nofo ʻi Utah. ʻOku ʻi ai ʻeku tukuhau ʻoku ou totongi ki he state ko ia pe ko e fonua ko ē, pe ko e vahefonua ko ē ko Utah. Pea toe ʻi ai leva mo e tax ʻoku ou totongi ko e federal tax. ʻOku ou totongi ʻe au ia ki he puleʻanga ʻa eni ʻoku fakalele ko eni ke hanga ke sini ko ē ke ne hanga fakalele ʻaki ʻa e ngaahi state ko ia ʻe 50 ʻoku ʻiloa ko e state ko ia ʻo e United ʻo e ʻAmelika ni. Pe ko e ngaahi puleʻanga fakatahataha ko ia ʻo e United States. Naʻe pehē tokua pē ʻa e tax ko ia pe ko e tukuhau naʻe tānaki ʻe he kau tangata ko eni. Pea naʻe anga pē pehē ni hono ʻa e tukuhau. Pea te u lau atu ia pea mei he tohi ko ia ʻa e Institute ʻoku pehē ai. Ko e tukuhau ko ē naʻe tānaki ko ē ʻe he kau tangata ko eni ia, ko ha foʻi silini tuʻupau naʻe tānaki ʻi he taʻu kotoa pē ki he puleʻanga. Ka neongo ia naʻe tauʻatāina ʻa e kau tangata tānaki tukuhau ia ke nau hanga ʻo tānaki ʻa e lahi taha ʻo e silini ko ia te nau tānaki. Pea nau toʻo leva ʻa e silini ko ē kuo tukupauʻi mai ʻe he puleʻanga ke ʻoange, pea nau maʻu ʻe nautolu ʻa e toenga. Ko e taha ia ʻo e ʻuhinga, pe ko e ngaahi ʻuhinga naʻe fakaliliʻa pea fehiʻanekinaʻi pehēʻi ai ʻa e niʻihi ko ʻenau ngāue paʻanga ia ko e tānaki tukuhau. Ko e ʻuhinga ʻe taha, ko e sio ko ia ʻa e kau ʻIsileli, ʻoku ʻave silini ia ko eni ki he puleʻanga Loma. Ko e ʻuhinga ke langa ʻaki honau ngaahi ʻotua tamapua. Pea fakalahi ʻaki ʻa e ʻemipaea ko ia ʻo e puleʻanga Loma. Pea tokangaʻi ʻaki e vahe ʻa e kau sōtia. ʻA ia ʻoku nau hanga ko ē ʻo maʻu pōpula, pe nofo haʻisia ki ai ʻa Selusalema ʻi he taimi ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. ʻA ia ko e ngāue paʻanga ia ʻa e tama ko eni. Pea hoko atu e lau fakaʻosi e veesi hono ua, pea naʻe koloaʻia ia. Ko e ʻuhinga naʻe tuʻumālie ai e tangata ko eni, ʻi he founga ko eni, ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa. Ne toʻo ʻe ia, maliu fakaʻatā eni he puleʻanga Loma kia kinautolu. ʻIkai ke pehē ia, ko ʻenau ʻai ʻe nautolu ia, ʻoku nau kākaaʻi e puleʻanga, ʻikai. Fakangofua e puleʻanga Loma ia ʻa e founga ko eni ke nau ngāueʻaki. Pea hoko leva e lau ko ē veesi ʻa hono tolu. Naʻe holi ia ke mamata pe ko e tangata anga fēfē pe ʻoku fēfē ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa naʻe holi ki ai ʻa e tama ko eni. Fanongo talanoa pē ia ki he haʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ko eni ʻo fou mai ko eni hono kolo ʻi Seliko. Mahalo kuo ʻosi fanongo talanoa he ngaahi fakahinohino, he ngaahi akonaki, he ngaahi talatalaifale, he ngaahi talanoa fakatātā. Pea fanongo ki he tuʻunga ko ē tangata ko eni ne hoko ko e lāpai, ko e faiako. Pea fanongo ki he ngaahi mana mo e ngaahi fakamoʻui mahaki naʻe fai ʻe he tokotaha ko eni. Ko ia naʻe tupulaki ʻi hono loto haʻane holi ke fie ʻilo pe ko e tangata fēfē. Ko e meʻa naʻa ne fakakaukau ki ai, ke ʻai pē ha kiʻi faingamālie ke sio pē kia Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ka naʻe ʻikai mafai ia koeʻuhi ko e kakai, he ko e pukupuku ia. Ko e ʻuhinga ʻa e foʻi fakamatala ia ko eni, ko e ʻomai leva ʻe he tohi ko eni ʻa Luke ia ʻa e tuʻunga fakatuʻasino naʻe ʻi ai ko eni ʻa e tama ko eni ko Sākiasi. Hono lōloa fakafute. ʻI he taimi foki ko ē naʻe haʻu e kakai ʻo nau feteketekeʻi mai ko ia ke nau sio pea nau ala pea nau mamata ko ē ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko ʻene nounou, ʻikai ke lava e masiʻi ko eni ke sio fakalaka he kakai kia Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga e talanoa ʻa e veesi. Hanga leva ʻe Luke ʻo ʻomai kia tautolu ʻa e tuʻunga fakatuʻasino naʻe ʻi ai e tama ko eni, ko e tuʻunga fakangāue naʻe ʻi ai e tama ko eni, mo ʻene nofo fakafāmili ʻi heʻene tuʻunga fakaʻekonōmika. Ko e ngaahi tuʻunga kehekehe ia ʻe tolu ʻoku akoʻi mai ʻe Luke kiate kitautolu ʻo fekauʻaki mo e tangata ko eni ko Sākiasi. ʻI ʻomai Tohi Tapu mei mui, papālangi. Pea hoko atu leva lau ko e veesi hono 4. Pea naʻe lele muʻomuʻa ia. ʻIlo pē he tama e foʻi hala ʻoku fononga mai ai e ʻEiki. Pea lele leva e masi muʻa he kau fononga. Ko e hā e meʻa naʻe lele ki ai e masi, fēfē fakamatala ko e veesi. ʻO kaka ʻi he ʻakau ko e sukamino, ke mamata kiate ia, koeʻuhi ʻe ʻalu ange ai ia. ʻIloʻi lelei he masi e foʻi hala, fatongaʻi ʻe Sākiasi, ʻoku ʻi ai e fuʻu sukamino, ʻoku tuʻu he veʻehala, ʻa ē ʻe fononga atu ko e ʻEiki ai. Pea lele leva ʻa e kiʻi tangata lekeleka nounou ko eni ʻo kaka he fuʻu sukamino. Pea taʻutu pē tuʻu mei he fuʻu ʻo sio mai ki he fononga atu ko ē ʻa e ʻEiki, pea mo e muimui atu ko ia ʻa e fuʻu kakai. Pea hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi, ko ena ʻoku ʻasi atu e fakatātā ko ena Sākiasi. Hoko atu lau ʻa e veesi pea pehē veesi hono 5. Pea kuo hoko ʻa Sīsū ki he potu. Ko e ʻuhinga ia ko eni, ki he feituʻu foʻi aʻu mai ʻa Sīsū ki he meʻa feituʻu ʻoku tuʻu ai ʻa e fuʻu sukamino. Pea hoko atu fakamatala veesi. Naʻa ne sio hake, sio hake ʻEiki. ʻOku ou tui naʻe lue mai pē ʻEiki e hala ne fatongaʻi ʻa e tokoto atu e matāpule ko eni ʻi he funga sukamino ke fakasiosio atu ko ia ki heʻene fononga mai. ʻO mamata kiate ia, ne sio hake sio kia Sākiasi. Pea ne pehē ki ai, Sākiasi, ko e foʻi lea ia. Naʻe ʻikai ke hanga, naʻe ʻikai ke na maheni naua kimuʻa. Pe pehē naʻe ha talanoa kimuʻa ʻi heʻetau ako ko ē kimuʻa he folofola. Naʻa na felōngoaki, pe te na feʻilongaki. ʻIkai, ʻohovale ʻa Sākiasi ia ʻi he foʻi ui hake ko ia ʻe he ʻEiki ʻa hono hingoa. Mahalo ko e fakakaukau ko ia ʻia Sākiasi ʻo hangē ko e fehuʻi ʻoku tau ʻamanaki pe ko e tokāteline ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni, ʻoku ʻafioʻi fakafoʻituitui kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ʻamanaki ʻa Sākiasi ia. Ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ko ia fakasōsiale ʻoku ʻi ai heʻenau nofo fakasōsaieti ʻi he taimi ko eni, naʻe siolalo ʻa e kakai tokolahi ʻi Selikō kia Sākiasi koeʻuhi ko e ngāue ko ia naʻa ne fai. Pea kapau naʻe siolalo e kakai ko eni, mahalo ʻi he ʻatamai ʻo Sākiasi, ʻe anga fēfē hano hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻiloʻi au. ʻIkai ke ngata heʻene ʻiloʻi au, ka ne hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e hingoa ko ia naʻe fakahingoa ʻaki au ʻe heʻeku tamai pea mo ʻeku faʻē. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻAlu hifo ke vave he te u nofo ʻi ho fale ʻi he ʻaho ni. ʻIkai ke ngata heʻene ʻohovale ko ia hono ui hake hono hingoa, kae toe ʻohovale ia he talaange ʻe he ʻEiki ki ai, te u ʻalu atu ki ho fale ʻi he ʻaho ni. Kātoa e fuʻu kakai ko ē naʻa nau muimui he ʻEiki, pea nau feteketekeʻi ko ia ki he ʻEiki. Ko e hā nai e ongoʻi ʻa Sākiasi ʻi hono fakatokangaʻi pea ʻiloʻi ia ʻe he ʻEiki ʻo makehe ia pea mei he fuʻu kakai ko eni naʻa nau muimui ʻiate ia. Pea hoko atu ʻa e veesi. Taimi pē ko ē naʻe fanongo ai ʻa Sākiasi ki he foʻi ui hono hingoa, mo ʻene ʻiloʻi ʻoku fie ʻalu atu ʻa e ʻEiki ki hono ʻapi, pehē veesi hono 6. Pea fakavave ia ʻo ʻalu hifo, ʻo ne tali ia ʻi he fiefia. Tuai kemo, ʻa e hopo ʻa e matāpule ko eni mei he fuʻu ʻakau. Pea ne fakavavevave ki hono ʻapi ke talitali ʻa e ʻEiki ki hono fale. Pea hoko atu leva e veesi. Pea kuo nau mamata ki ai, pea naʻa nau lāunga kotoa pē ʻo pehē, kuo ʻalu ia ke nofo mo e tangata angahala. Nau sio eni ki he ʻEiki, ko e Sīsū Kalaisi tele eni. Nau sio ko ē ki he meʻa ko eni ʻoku hoko he pōtalanoaʻaki ʻa e ʻEiki mo Sakiasi. Pea naʻa nau loto mamahi. Mahalo ko e loto mamahi ʻa e niʻihi ʻo pehē, hā nai e meʻa ʻoku ʻikai ke fie haʻu ai ia ki hoku fale, kae fie ʻalu ai ia ki he fale ko ia ʻo Sakiasi. Ko kinautolu mahalo ʻoku nau ʻiloʻi ʻa e anga ʻenau nofo ko ia ʻi he kolo ko eni, mahalo ʻoku pehē ʻe tokolahi, mahalo ʻoku ʻalu pē ia kia Sakiasi koeʻuhi ko e tangata ia ʻoku koloaʻia. ʻOku ʻikai ke fie haʻu ia kiate au ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke haku meʻa ʻaku maʻu. Ko e kiʻi fale ʻoku ou nofo ai au palakū. Mahalo ko e fakakaukau ia ʻa e niʻihi tokolahi. Ka tau sio ki he foʻi lau ko ē ʻa e veesi. Ko e meʻa ko ē naʻe sio ki ai ʻa e pēseti lahi ʻo e kakai naʻe ʻi heni ia, ʻo nau sio tokua ko e tangata fai angahala ʻa Sakiasi. Hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke haʻu ai kiate au he ʻoku ou māʻoniʻoni ange au. ʻOku ou sai ange au. ʻOku ou tauhi ange au ʻene ngaahi fekau ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo ia, ʻia Sakiasi. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku fie ʻalu ai pē ia ki he fale ko ia ʻo Sakiasi? Pea hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi hono 8. Pea tuʻu hake ʻa Sakiasi ʻo ne pehē ki he ʻEiki, ʻEiki, vakai, ʻoku ou foaki hono vaeua ʻo ʻeku koloa ki he masiva. Pea kapau naʻe maʻu ha meʻa ʻi he lohiakiʻi ha taha, ʻoku ou totongi ʻo liunga fā ia. Ko e sio foki eni ia ko ē ʻa e kakai ki he kiʻi motuʻa pukupuku nounou ko eni mo e faʻahinga ngāue ʻoku ne fai. Nau hanga nautolu ʻo fakamāuʻi ʻa Sakiasi. Ko e lipooti eni ia naʻe fai ʻe Sakiasi ki he ʻEiki. ʻA ia ko e ngaahi ngāue ko ē ʻoku talaange ʻe Sakiasi kia Sīsū Kalaisi, ʻikai ke misi ha taha ia ʻe he fuʻu kakai ko eni ki ai. Pehē leva e fakamatala ko ia ʻa e tohi Institute ko ia ki he Fuakava Foʻou. Pehē ai ko Sakiasi ia, ko ha tangata lelei ia. Naʻa ne hanga ʻo foaki ʻa e vaeua mālie ʻo ʻene koloa ki he paea pea mo e masiva. Ko e koloa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e Institute pea mo e folofola ko eni naʻa tau lau. ʻIkai ke nau hanga ʻo fakapapauʻi mai pe tuhuʻi pau mai ko e silini. Kapau ko e silini, ko ʻene ngaahi meʻakai ko ia, ko ʻene ngaahi monumanu, ko e hā fua e koloa ko ia ʻoku ne maʻu. Naʻa ne hanga ia ʻo vahevahe, pea tokoniʻi ʻaki ʻa e paea pea mo e masiva. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi Institute. ʻIkai ke ngata ai, ka kapau ʻoku ne hanga ʻo fai ha meʻa ʻo lavea ai ha taha, pea ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke ne ʻamanaki ʻe ia ʻoku hala, pe te ne hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e hala e ngāue ʻoku ne fai, pea ne toki ʻiloʻi ia kimui. Pehē leva ia, ko e totongi huhuʻi ko ē naʻe fai ʻe Sakiasi, naʻa ne hanga ia ʻo liunga fā ʻa e totongi huhuʻi ko ē naʻa ne fai ki he tokotaha naʻa ne fai ki ai e fehālaaki. ʻA ia ʻoku māʻolunga pea lahi hake eni ia ʻi he meʻa ko ē naʻe fiemaʻu ʻe he lao ʻa Mōsese ke fai ʻe he fānau ko ē ʻa ʻIsileli. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he lao ko ē e totongi huhuʻi, te ke ʻalu ʻo sio he tohi ʻa Levitiko vahe 5 veesi hono 16, pe ko e tohi ko ia ʻa Nōmipa vahe 5 pea mo e veesi ko ia hono 7. Hoko atu e fakamatala e tohi. Naʻe feinga ʻa Sakiasi ʻi he loto fakamātoato, pea ne hanga ʻo fakapapauʻi te ne fai ʻa e meʻa kotoa pē te ne ala fai ʻi hono mālohi ʻoʻona, ke fakapapauʻi ʻoku totonu, pea lelei ʻa e meʻa kotoa pē, pea fai ia ʻi he founga ko ē ʻoku totonu ke fai ai. Ka neongo eni, kimuʻa ko ia ʻi heʻene feʻiloaki ko ia pea mo e ʻEiki, naʻe kau ʻa Sakiasi ia ʻi he niʻihi naʻe hanga ʻe he kau Siu, tautautefito ki he kau Fālesi mo e kau Sātusi mo e kau tangata lotu, ʻo nau pehē ko e laumālie ia naʻe hē pe naʻe mole. ʻIkai ke ngata ʻi heʻene hoko ko e tānaki tukuhau, ka ko e taha ia ʻo e kau pule ʻi he ngāueʻanga ko ia tānaki tukuhau naʻe ngāue ai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, Kuo hoko ʻi he ʻaho ni ʻa e fakamoʻui ki he fale ni, koeʻuhi ko e foha koe ʻo ʻĒpalahame. Ko e fakakaukau ko ē ʻa e kau Siu ʻi he taimi ko eni, ko e niʻihi ʻoku nau fai e ngāue ko eni, ʻoku nau hanga leva ʻe nautolu ia, ʻoku nau sītuʻa, pea nau fakafisi nautolu ia, pea mei heʻenau totonu ko ia ke ui kinautolu ko e foha ʻo ʻĒpalahame, pea ke nau maʻu ʻa e ngaahi tāpuaki faka-ʻĒpalahame. Ka naʻe talaange ʻe he ʻEiki ia, ko e hoko atu ia e lau ko ē e tohi ʻInisititiute. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ko koe Sakiasi, toe hanga ʻe ia ʻo fakapapauʻi ki ai, toe fakamamafaʻi ki hono loto, ko e foha koe ʻo ʻĒpalahame. Ko e fakamatala ia ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he tangata ko eni. Hoko atu e veesi hono 10. He kuo haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia kuo mole. Sio foki e tokolahi ʻo pehē, ko e tangata ko eni ko e tangata fai angahala. Naʻa tau talanoa ʻi he lēsoni kimuʻa atu ʻo fekauʻaki pea mo e sipi hē, fekauʻaki pea mo e paʻanga naʻe mole, mo e foha maumau koloa. Pea naʻa tau sio ai ko e ʻuhinga naʻe hē ai e sipi. Naʻe sio e tokolahi ki he niʻihi ko eni ʻo nau pehē ko kinautolu, ʻoku nau kau nautolu ʻi he kulupu ko ia ʻo e fanga sipi hē. Pea toe fakapapauʻi ange ʻe he ʻEiki, ko e ʻuhinga naʻe haʻu ai ʻa e Foha ʻo e Tangata, ʻa e Foha ko ia ʻo e ʻOtua ki māmani, ko e niʻihi ko eni. ʻOku ʻomai ʻe he talanoa ko ia ʻo Sakiasi ke fakapapauʻi kiate koe pea mo au ʻa e tefitoʻi tokāteline ko ia ʻoku ʻomai ʻi he fakakaukau hono ʻuluaki. ʻOku ʻafioʻi fakafoʻituitui kitautolu ʻe he ʻOtua ko e Tamai pea mo hono ʻAlo ko ia ko Sīsū Kalaisi. ʻI he taimi naʻa tau talanoa ai ko ē ki he tohi ʻa ʻĒpalahame ʻi he mataʻitofe mahuʻinga, naʻe talaange ʻe he ʻEiki ia kia ʻĒpalahame, kimuʻa ke ke haʻu koe ki he moʻui ko eni, naʻa ku hanga ʻe au ʻo tomuʻa ʻiloʻi koe, pe ʻafioʻi koe, pea mei he ʻuluaki tuʻunga. ʻI he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku akoʻi ai kitautolu ki he palani ko ia ʻo e fakamoʻui. ʻA e ʻuluaki tuʻunga, pe ko e maama fakalaumālie ko ia, naʻa tau tomuʻa moʻui ai ko e ngaahi laumālie, pea mo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo hotau tokoua ko ia ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku akoʻi kitautolu he palani ko eni, naʻa tau haʻu ki he tuʻunga hono ua, ʻa ia ko e palanite pe ko e māmani pe ko e matelie ko ia ʻoku ta moʻui ai ʻi he ʻaho ni. Pea hili ʻa e mate ko eni, te ʻalu atu hota laumālie ki he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie, kae ʻave hota sino fakamatelie ki faʻitoka. Pea he ʻaho ko ia ʻo e toetuʻu mo e fakamaau, pea vahevahe mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e ngaahi nāunau ko ia te tau nofo ai. Ko e palani ʻoku ʻiloa ko e palani ʻo e fakamoʻui. Pea ʻi he maama fakalaumālie, ʻi he ʻuluaki tuʻunga, ʻi he kamataʻanga, naʻa tau maheni ai mo e ʻOtua. Naʻe ngaahi ngāue naʻa tau fai ʻi ai. Naʻa ne ʻiloʻi ai koe pea mo au. Pea naʻe makatuʻunga ʻi he ngaahi ngāue lelei ko ia naʻa ta fai ai, ʻa hono ʻomai ha faingamālie ke ta haʻu ki he moʻui ko eni ʻo maʻu ʻa e sino fakamatelie. Pea ta ngāue ʻi he moʻui ko eni ke ta aʻusia ʻa e taumuʻa ngāue ko ia ʻa e ʻOtua ʻi he tohi Mōsese vahe 1 veesi hono 39, ʻa ia ʻoku pehē, he vakai ko ʻeku ngāue eni mo hoku nāunau, ke fakahoko ʻa e moʻui taʻefaʻamate, mo e moʻui taʻengata, ʻa e tangata, pea mo e fefine, pe ko e kakai kotoa pē. Pea tau haʻu ko ē ki he moʻui fakamatelie ko eni, pea tau ʻalu leva ki he tangata ʻoku ʻiloa ko e pēteliake. Pea ne hanga leva ʻo foaki mai kia koe pea mo au, ha tāpuaki fakapēteliake. Pea ko e tāpuaki fakapēteliake ko eni ia, ʻa e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei mo e ngaahi monūʻia, mo e ngaahi naʻinaʻi, ke ta fakaʻehiʻehi mei he ngaahi meʻa ʻo e moʻui ni, ʻa ia te ta tō ai kitaua ki he ʻahiʻahi mo e fakatauele ko ia ʻa e tēvolo. Pea ʻoku hanga ʻe he tāpuaki ko eni ʻo ʻomai kiate kitaua pea fakamahinoʻi kia koe pea mo au ʻa e faʻahinga tuʻunga feohi mo e ngāue naʻa tau fai pea mo e ʻOtua ʻi he ʻuluaki tuʻunga pe ko e maama fakalaumālie. ʻA ia naʻa ne hanga ʻo ʻafioʻi ai koe pea mo au. Pea naʻe ʻikai ke pehē ia naʻa ta haʻu pē ki he matelie ko eni, pea ngalo ʻa e foʻi feohi ia ko ia, pea mo e maheni ko ia. Pea ʻikai ke ne toe manatuʻi ʻe ia hota hingoa. Hanga ʻe he talanoa ko eni ʻo akoʻi kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ngata, ʻoku ʻikai ngalo ʻa e manatu ko ia ʻa e ʻOtua, pea ne hanga ʻo ʻafioʻi kitautolu fakafoʻituitui. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku ke fepaki ai mo ha faingataʻa, pe ko ha mamahi, pe ko ha kavenga mamafa, ʻoku ke ongoʻi ai ngalingali te ke melemo, te ke ʻauhia ʻi he faingataʻa ʻoku ke fepaki mo ia. ʻOua naʻa ngalo ia koe, ke ke ui ki ho ʻOtua ko e Tamai, pea mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, he ʻoku na hanga ʻo ʻafioʻi koe. Ko e foha koe ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ko e tokoua koe ʻo Sīsū Kalaisi. Pea taimi te ke ui hake ai, te na ala hifo ʻa e ngaahi tokoni fakalangi kia koe, ʻo hangē ko e ui ʻa e ʻEiki naʻe fai ki he tangata ko eni ko Sākiasi. Te tau hoko atu ki he konga ko ia hono ua ʻo ʻetau lēsoni. Pe ko e tefitoʻi tokāteline ko ia hono ua. Kimuʻa ke u lave ki he tefitoʻi tokāteline hono ua, ʻoku ou loto ke u ʻomai ha kiʻi fakamatala mei he tohi ʻa Sione, vahe 12, veesi 1 ki he 8. Ke ne hanga ʻo tākiekina mai ʻetau fakakaukau pea mei he talanoa ko ē kia Sākeasi, ki he talanoa ko ē ʻoku ʻamanaki pe ko e tefitoʻi tokāteline ʻoku ʻamanaki ke tau hoko atu ki ai. ʻI he veesi 1 he tohi ʻa Sione ʻoku pehē, Pea toe ʻa e ʻaho ʻe ono, pea fai ʻa e kātoanga ʻo e Laka Atu. ʻI he kātoanga ko ē faka-Siu ʻa ia ʻoku fononga fakapilikimi mai ai ʻa e Siu kotoa pē, mei he feituʻu kotoa pē ʻo e fonua ʻo e talaʻofa, mo e ngaahi fonua kehe mei he fonua ʻo e talaʻofa. Ko e kātoanga ʻo e Laka Atu, ko e kātoanga ko ia ʻo e Penitekosi, ʻa ia naʻa tau talanoa ki ai, naʻa te tau toki talanoa ki ai, mo e kātoanga ko ia ʻo e Tāpanekale, ʻa ia naʻa tau ʻosi talanoa ko ē ki ai. Ko e ngaahi kātoanga lalahi ia ʻe tolu ʻoku fononga fakapilikimi mai ʻa e kakai ki Selusalema. Pea nau ʻalu atu ki he temipale ke fakahoko ai ʻa e kātoanga lalahi fakafiefia ʻe tolu ko eni. Pehē ʻe Sione ia, ʻosi ko ia ʻa e keinanga ko ia mo e maʻu meʻatokoni mo e nofo ko ia ʻa e ʻEiki he ʻapi ko ia ʻo Sākiasi ʻi Selikō, naʻe hoko mai ʻene fononga he ko ʻene taumuʻa ʻaʻana ki Selusalema, ke ʻi ai ʻi hono fakafiefiaʻi ko ia ʻo e kātoanga ʻo e Laka Atu. Kuo aʻu mai eni ʻene fononga ʻaʻana ki Pētani. Haʻu eni mei Selikō ki Pētani. Pea hangē ko e lau ko ia ʻoku fai ko ia ʻe heʻetau potufolofola. Pea haʻu ʻa Sīsū ki Pētani naʻe ʻi ai ʻa Lāsalosi, ʻa ia naʻe fakamoʻui ʻe ia mei he mate. ʻA ia ko Pētani ko e kolo ia ʻo Lāsalosi, mo hono ongo tuofefine ʻe ua. Ko Mele mo Māʻata, lahi ʻa Māʻata ʻia Mele. Ko honau kolo eni ʻa Pētani. Naʻa tau talanoa foki naʻa mati tau toki lave pē ki ai ʻo fekauʻaki mo e ʻuhinga ʻo e kolo ko ia ko Pētani. Haʻu mai eni ʻene fononga aʻu mai ki Pētani, lolotonga ʻene ʻi Pētani kuo toe ʻaho ʻe ono. Pea fakahoko ʻa e kātoanga ko ia ʻo e Laka Atu. ʻOku kātaki pē fakaʻosi atu ʻa e saati hala heʻetau polokalama. Hoko atu e veesi hono ua. Pea naʻa nau teu ai kiate ia ʻa e ʻohomohe pe ko e kiʻi sapa, kiʻi meʻatokoni. Pea tauhi ʻa Māʻata, ko Māʻata eni ʻoku fai ko e kuki mo hono tokangaʻi ko ia meʻatokoni ko eni. Ka ko e tokotaha ʻa Lāsalosi ʻo kinautolu naʻe nofo mo ia ʻi he keinangaʻanga. Hāʻele e ʻEiki mo ʻene kau ʻaposetolo, nau aʻu mai eni ki Pētani, nau ō ki he ʻapi ko ia ʻo Māʻata, Mele mo Lāsalosi. Tuʻu ʻa e fefine ko eni ko Māʻata ʻo teuteu e kiʻi meʻatokoni. Kae tangutu ʻa Lāsalosi mo e ʻEiki, pea mo e kau ʻaposetolo, ʻi he keinanga pe ko e tēpile ko ē ʻoku teuteu ke fai ai e maʻu ko ia ʻa e meʻatokoni. Pea hoko atu e lau veesi. Pea toʻo ʻe Mele ʻa e lolo ko e naʻati moʻoni. Ko e lolo ko ē naʻe toʻo ko ia ʻe Mele. ʻA e naʻati moʻoni ko ē ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa ko ia ʻa e tohi. Pehē ʻe he kau tangata ʻiloʻilo. Ko e lolo naʻati ko eni, naʻe ʻomai ia mei he ʻotu moʻunga Himalei. Kapau ʻoku ke fie ʻilo pe ko fē ʻa e ʻotu moʻunga Himalei, ko e ʻotu moʻunga Himalei ʻoku tuʻu ai ʻa e moʻunga māʻolunga taha ko ia ʻi māmani, ʻa e moʻunga ko ia ko ʻEvalesi. Pea naʻe ʻomai mei ai ʻa e lolo naʻati namu kakala ko eni. Pea kapau te tau hanga sio he siokālafi, ʻa e tuʻunga ko ia pe ko e feituʻu ʻoku tuʻu ai ʻa e moʻunga Himalei, pea mo Pētani ko eni fai ki ai ʻetau talanoa, naʻe fononga mamaʻo mai ʻa e lolo ia ko eni. Pea ʻoku fakapehē leva he fakamatala ko ē naʻa tau lau, ko e lahi ʻo e lolo, ʻa eni ko ē naʻe toʻo ʻe Mele ʻo fai ʻaki e ngāue ko eni te tau ʻamanaki lave ki ai, naʻe feʻunga mo e pāuni ʻe taha. Kapau te tau hanga fua ʻi ha meʻafua. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko e koloa lahi ia. ʻA ia ko e meʻa ko eni naʻe mamafa. Ko e ʻuhinga e foʻi lea koloa lahi, toʻo mei he lea fakapālangi ko e costly, ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻe mamafa. Kapau ʻoku tau ʻalu ki he fale koloa, ʻoku ʻi ai, mahalo tau sio ʻoku ʻi ai e koloa ʻoku maʻamaʻa, ʻoku ʻi ai e koloa ʻoku maʻu, ko e ʻuhinga he pāuni, ko e ʻuhinga eni ki he tuʻunga fakasilini. ʻI ai e meʻa ʻoku tola taha, tola ua, tola nima, ʻoku ʻi ai e meʻa teau, fāngeau, ʻalu ki he lau afe. ʻA ia ko e lolo ko eni ia, ko e lolo naʻe mamafa fakapaʻanga. Ko e ʻuhinga e foʻi talanoa. ʻO ne tākai ʻaki ʻa e vaʻe ʻo Sīsū, ʻo holoholo ʻaki hono vaʻe ʻa hono louʻulu. Pea naʻe pito ʻa e fale ʻi he namu lelei ʻo e lolo. Meʻa ia naʻe fai ko ē ʻe Mele. ʻIkai ke tala mai e folofola ē pe naʻa ne maʻu e lolo mei fē, naʻe ʻalu ʻo fakatau mai mei fē, pe naʻe ʻoange ʻe ha taha. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kia tautolu ia ʻa e mahuʻinga ʻo e lolo ko eni. Feituʻu naʻe haʻu mei ai, Fononga mamaʻo mai lolo ko eni ki Pētani, mo hono mahuʻinga, pea mo hono namu lelei ko ia ʻo e lolo ko eni. ʻA ia te tau hoko leva ki he mahuʻinga fakapaʻanga ko ia ʻo e Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai ki he lolo ʻalapasita, fakamatala kau tangata ʻatamai ia. Ko e ʻuhinga foki e foʻi lea Pētania ʻoku pehē, ko e fale ʻo e masiva. Pea kapau ko e ʻuhinga ia e foʻi lea ko ē ko Pētani, pea tau sio ki he faʻahinga lolo ko ē mo e mamafa ʻo e lolo naʻe ngāueʻaki, ʻoku tau sio leva ai ki he hanga ko ia ʻe he niʻihi ko eni ʻoku nau masiva ko eni nau pehē ko Pētani ko e kolo masiva. ʻOku ʻi ai e niʻihi ia ʻi he kolo ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku nau hanga maʻu ʻi he moʻui fakaʻekonōmika, ʻi he moʻui fakaʻaho. Pea nau hanga fakapotopotoʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku nau maʻu. Pea kumi ʻaki ha ngaahi meʻa ʻa ia ʻoku tau sio atu mei tuʻa. Hangehangē ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku totonu ke maʻu pē ia, pe ngāueʻaki pē ia ʻe he kau koloaʻia mo e kau tangata tuʻumālie. Ka taimi te tau sio ai ki hono ʻomai e lolo ʻalapasita ko eni ki he feituʻu ʻo e masiva, ʻoku mālie hono fakaʻuhingaʻi ko ia ʻa e lolo pea mo e hingoa ko ia kolo ko Pētani. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea lea ai ʻa e tokotaha ʻo ʻene kau ākonga ko Siutasi ʻIsikaliote, ko e foha ʻo Saimone, ʻa ia ʻe lavakiʻi ia. Ko e taha eni e kau ʻaposetolo. Pea sio atu e matāpule ki he meʻa ko ia ʻa Mele ʻoku fai. ʻIkai ke ngata he talanoa ki heʻene sio atu, kae toe tala mai ʻe he tohi ia ko ē ʻa Sione, ko e tama eni te ne hanga ko ē ʻo lavakiʻi ʻa e ʻEiki. Pea hoko atu e lau e veesi. Ko e hā naʻe ʻikai fakatau ai ʻa e lolo ni ʻaki ʻa e tēnali ʻe 300, pea foaki ki he masiva? Ko e ngāue paʻanga ʻi he taimi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ngāue tangata e foʻi houa ʻe 12. Naʻe totongi ko ē ʻoku ʻoange ki ai ko e foʻi tēnali ʻe 1. Sio atu ʻa Tōmasi ia, ʻa Siutasi, ko ē ko Tōmasi, ʻa Siutasi. Sio atu ʻa Siutasi ia, ko e foʻi lolo ko eni feʻunga mo e pāuni ʻe 1 hono mamafa. Pea ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga mo e namu kakala ko ia e lolo ko eni, kapau ʻe fakatau, ko e lau ia ko ē ʻa e veesi, ʻe feʻunga ia mo e foʻi tēnali ʻe 300. Tā ko e 300 ia ko ia, tēnali 300 ko ia. Kapau tau sio ko e ʻaho ʻe 365 ʻi he taʻu. Hangē ni ha vahe ia ʻa ha taha ngāue leipa, fakaleipa, ʻi he foʻi taʻu kakato ʻe taha. Tuku kehe kapau te ne toʻo haʻane kiʻi vekeisini, pe ko e ngaahi ʻaho puke, pe ko e hā fua. Ko e foʻi ʻaho ʻe 300, pea tau toe sio ki ai ka ʻaho 300, pea toe foʻi ʻaho ʻe 65 ko ē, pea tau ʻai tautolu ki he vekeisini, mo e puke mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Pehē ʻe he tangata ia ko eni ko Siutasi. Kapau ʻe tautolu ʻave fakatau ʻo maʻu e foʻi tēnali ʻe 300 ko ia, ke ʻave tokua ia ke tokoniʻi ʻaki ʻa e kau masiva mo e kau paea. Pea hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi hono ono. Ka naʻa ne lea ʻaki eni, ka naʻe ʻikai ko ʻene tokanga ki he masiva. Ko e fatongia ʻo Siutasi ʻi he kau ʻaposetolo, ko e tauhi paʻanga ia ki he kōlomu ko ia toko 12 ko eni pe ko e kau ʻaposetolo ko eni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono fatongia ia. Ko hono ʻuhinga ia naʻe lea pehē ai ʻa Siutasi. Ko e ʻuhinga naʻe fakakaukau silini ai ʻa Siutasi. He ko e tauhi paʻanga ia. Ka naʻe ʻikai ke ʻuhinga fakamatala, ʻuhinga pehē ʻene lea ʻana ē tokua ko e ʻomai ke tokoni ki he masiva mo e paea. Hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi. Ka koeʻuhi ko e kaihaʻa ia, pea naʻe ʻiate ia ʻa e kato ʻo ne fua ʻa ia naʻa ne tuku ki ai. Manatuʻi ko e tauhi paʻanga eni. fakakaukau ʻa Siutasi ia. He ʻikai ke taʻemaʻu haʻane kiʻi sēniti ʻaʻana te ne toʻo. Pea mei he tēnali ko ia ʻe 300, ʻa ia ʻe fakatau ki ai ʻaki ʻa e lolo ko eni. Fakakaukau ʻe Siutasi ia, ʻa ia. Hā e meʻa te ne maʻu, pea mei he fakatau lolo ko eni, kapau ʻe fakahoko. Pea hoko atu e lau ko e veesi. Pea lea ai ʻa Sīsū. Mahino ko e fetalanoaʻaki ko eni ʻoku tokoto pē ʻEiki ia. Pea ʻoku tangutu kae fai pē ʻa e melie ngaahi ko hono vaʻe. Ko e fetalanoaʻaki ko eni ko e talanoa pē ia ʻa Siutasi pea mo Mele. ʻOku lea hake leva ʻa Sīsū ia. Talaange ʻe Sīsū ki ai, tuku ai pē ia. ʻUhinga ʻEiki ia kia Siutasi, tuku noaʻi pē koe ʻa Mele. Hā e meʻa ʻoku ke hohaʻa ai ki he meʻa ʻa Mele ʻoku fai? Hā e meʻa ʻoku ke fiekau ai ki heʻene ngāue ko ia ʻoku fai? Tuku noaʻi pē koe ʻa Mele. ʻUhinga e fakamatala ko ia ʻa e lea ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Ka naʻe ʻikai ko ʻene tuku ai pē ia. Kuo tauhi ʻe ia ʻa e meʻa ni ki he ʻaho ʻo hoku tanu. Tā ko e ʻuhinga ia naʻe tānaki ai ʻe Mele ʻa e lolo ko eni. Tā ko e ʻuhinga ia naʻa ne fai ai e ngāue ko eni. He ʻoku ʻamanaki eni ʻe kalusefai e ʻEiki. Manatuʻi ko e uike fakaʻosi eni ʻi he moʻui ko ia ʻa e ʻOtua ʻi he matelie ko eni. Peseti vahe tolu ʻe ua ʻo e ngaahi fakamatala kotoa pē ʻi he fā ʻi Kosipeli, talanoa ia ki he taʻu ko ia ʻe 33 ʻo e moʻui ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e vahe tolu ʻe taha e fakamatala ʻi he fā ʻi Kosipeli, talanoa pē ki he foʻi ʻaho ʻe valu ko ia fakaʻosi ʻo e moʻui ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e foʻi talanoa ko eni ʻoku tau fai ko eni, ko ʻene ʻamanaki ia ke ne fononga atu ko ia ki Selusalema, pea puke pōpula ia, pea kalusefai ia ʻi Selusalema. ʻA ia ʻoku tau talanoa ai ki he Sāpate Paame, ʻo tau aʻu atu ki heʻene toetuʻu ko ia hili ʻa hono kalusefai ia ʻi he kolosi. Ko e ʻuhinga e fakamatala naʻe fai ʻe he ʻEiki. Pea hoko atu e veesi. He ʻoku ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻa e masiva, ka ʻoku ʻikai te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē. Talaange ʻe he ʻEiki ia. Taimi nounou pē ia ʻo ʻalu au. Tuʻo fiha ʻene talaange ki he ʻaposetolo, ʻe ʻi ai e taimi ia te u ʻalu au. ʻE ʻi ai e taimi ia te u mate ai au. ʻIkai ke nau tui nautolu ki ai. Ko ʻenau sio ki hono mālohi mo hono mafai mo e ngaahi mana naʻa ne fai. Ka naʻa ne ʻosi hanga pē ʻo fakalika kia nautolu, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe kalusefai ai ia. Talaange ʻe he ʻEiki ia, mei ʻalu au, ko e masiva ia, kei taimi lahi pē hoʻomou tokangaʻi ʻe moutolu ʻa e masiva. ʻA ia ko e meʻa ena naʻa ku lave ki ai ʻanenai fekauʻaki pea mo e tangata ko ia ko Siutasi ʻIsikaliote, heʻikai ke u toe lave au ki ai. Veesi 10 pehē ʻe Sione. Ka naʻe alea ʻa e kau taulaʻeiki ke nau tāmateʻi ʻa Lāsalosi foki. Ko e meʻa naʻe feinga ki ai ʻa e kau taulaʻeiki, ʻa e kau Fālesi, ʻa e kau Sātusi, ʻa e kau tauhi tohi, ʻa e kau sikalaipe. Ko e meʻa naʻa nau hanga ʻo aleaʻi ha founga ke nau hanga ʻo tāmateʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻasi fakamatala ko ē ʻa Sione, ʻikai ke ngata pē eni ia ʻia Sīsū Kalaisi. Ka nau toe feinga nautolu ke tāmateʻi ʻa Lāsalosi. Ko e fehuʻi leva, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku toe kau ai ʻa Lāsalosi ia ʻi he feinga tāmate ko ia ʻoku fai ʻe he niʻihi ko eni? Ko e tali eni, pehē, veesi 11. Koeʻuhi ko e meʻa ʻiate ia, ʻia Lāsalosi, naʻe mahuʻi ai ʻa e tokolahi ʻo e kau Siu ʻo tui kia Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻuhinga ia ko e tokolahi ʻo e kau Siu ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ko ia, ʻi he ngaahi vahefonua kehekehe ʻoku tau talanoa ki ai, naʻa nau fanongo pe sio pau ʻi he mana ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi hono fakamoʻui ko ia ʻa Lāsalosi pea mei he mate. Pea naʻe tui ʻa e kakai ko eni ki he ʻEiki ʻosi pea nau muimui kiate ia, koeʻuhi ko e mana ko eni. Ko e ʻuhinga naʻa nau loto ai ke tāmateʻi pea mo Lāsalosi. Pea hoko atu leva ʻetau talanoa ko ia ki he foʻi tefitoʻi tokāteline ko ia hono ua. Pehē he fakamatala ko ia ʻa e veesi ʻa Mātiu, ʻa ia te tau ʻalu ki he Mātiu vahe 21. Ko e tefitoʻi tokāteline hono ua ʻoku pehē: Ko Sīsū Kalaisi hotau Tuʻi. Ko ia naʻe pani koe mei he kamataʻanga ke hoko ko e Tuʻi, ke hoko ko e Fakamoʻui. ʻIkai ngata ʻi he taimi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi, ka kiate koe pea mo au. Pea he ngaahi veesi ko eni te tau lau, ʻe tokoni ia ke fakapapauʻi ki hota loto ʻa e tuʻunga ko ia ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku totonu ke tuʻu ai ʻi heʻeta moʻui fakafoʻituitui mo ʻeta nofo fakafāmili. Pea hoko atu he lau e veesi ʻuluaki: Pea ʻi heʻenau ofi ki Selusalema ʻa e kolo ko Petefesi, nau mavahe mai eni mei Pētani, manatuʻi ʻoku nau ʻalu eni ki Selusalema. ʻI he vahaʻa ko ia ʻo Pētani mo Selusalema, ʻoku ʻi ai ʻa e kolo ko eni. Pea te u kole pē ke u fakalaka heʻeku saati, ke u ʻoatu ha mape ʻo fekauʻaki pea mo e fononga ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki. Pea tau toki foki mai leva ki heʻetau saati. ʻA ia ko Pētani ena ʻoku kamata mei ai ʻa e fononga. Nau haʻu mei Seliko ki Pētani, pea nau ʻalu atu ena ki he kolo ko ena ko Petefesi, ko ena ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa, ofi atu ia ki he moʻunga ko ia ʻo e ʻŌlive, pea te nau fakalaka atu ai ki he ngoue ko ia ʻo Ketisemani, ʻa ia ʻoku tuʻu ia ʻi he teleʻa ko ia ʻo Kitironi, pea nau ʻalu atu ai ki he temipale. Ka ʻoku ou loto pē ke ʻoatu ke tau sio ki he anga ko ia tuʻu e fanga kiʻi kolo. Pētani ena, ko Petefesi ena, fai ki ai ʻetau talanoa. Pehē ki he moʻunga ko ʻŌlive, naʻe toki fekau ʻe Sīsū ʻa e ākonga ʻe toko ua, ʻo ne pehē kiate kinaua: Mo ō ki he potu kakai ʻoku hangatonu mai, pea te mo ʻilo leva ai ʻa e ʻasi ʻoku noʻo taki mo hono ʻuhiki, vetevete ʻo tataki mai kiate au. Fakamatala ʻe he tohi ʻa Mātiu ia ki he ongo ko e ʻasi mo hono ʻuhiki. Ongo monumanu kehekehe ʻe ua, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Ko e toenga ko ē ʻo e ngaahi kosipeli ko ē, nau talanoa pē nautolu ki he foʻi taha pē. ʻIkai ke nau talanoa ki ha monumanu ʻe ua, taha pē ʻoku fai ki ai e talanoa. Ka ko e tuʻutuʻuni mo e fekau ia naʻe fai ko ē ʻe he ʻEiki ki he toko ua ko eni. Mo ʻalu atu, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻasi ia ʻa e ʻEiki ke heka ai. Manatuʻi ke nau fononga lalo atu eni. Ka ʻEiki mo ʻalu atu, pea mo sio ko ia ki he ʻasi, pea hoko atu ʻene talanoa. Pea kapau ʻe lea ha taha kiate kimoua. Ko e ʻuhinga eni kapau ʻe haʻu ha taha ʻoku haʻana ko ē ʻa e ʻasi, pe ko e kaungāʻapi, pe ko e niʻihi ko ia feituʻu ʻo e kiʻi ʻātakai ko eni ʻo taha meʻa ʻoku mo ala ai ki he ʻasi. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Te mo pehē, ʻoku na ʻaonga ki he ʻEiki, pea te ne tuku mai leva ia. Pehē tokua he kau tangata ʻatamai ia mo e kau sikola, ko e tokotaha ko ē naʻe haʻana e ʻasi ko eni, ko e taha pē ia ʻo e kau ākonga mo e kau muimui ko ia ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia naʻe loto fiemālie ai ke tukuange mai ʻa ʻene ʻasi ke ngāueʻaki ʻe he ʻEiki ʻi he talanoa ko eni ʻoku tau fai. Pea hoko atu leva e veesi hono 4. Pea naʻe fai eni kotoa pē, koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa ia naʻe lea ʻaki ʻe he palōfita ʻo pehē: Mou tala ki he taʻahine ʻo Saione, Vakai, ʻoku haʻu ho tuʻi kiate koe, ʻoku angamalu, ʻo heka ki he ʻasi, mo e ʻuhiki ko e fānau ʻa e ʻasi. Manatuʻi ko ʻetau talanoa ko eni naʻe ʻikai ke pehē ia ke heka e ʻEiki he ongo monumanu kehekehe ʻe ua ko eni. ʻIkai, ko e taha pē naʻe heka ai. Ka naʻe hanga leva ʻe he fakamatala ko eni ʻa Mātiu ʻo ne ʻomai ʻe ia ʻa e kikite naʻe fai mei he Fuakava Motuʻa ʻo fekauʻaki mo e heka ʻasi ko eni ʻoku tau talanoa ko ia ki ai ʻi he taimi ni. ʻA ia ʻoku ne toʻo mai leva ʻe Mātiu ia ʻa e lau ko ē he tohi ʻa Sākalaia vahe 9, veesi hono 9, ʻoku pehē: Ke ke fiefia lahi, ʻe ʻofefine ʻo Saione. Kalanga, ʻe ʻofefine ʻo Selusalema. Vakai, ʻoku haʻu ho tuʻi kiate koe, ʻoku angalelei ia, pea ʻoku ʻiate ia ʻa e fakamoʻui. ʻOku ne angavaivai, pea ʻoku ne heka ki he ʻasi, mo e ʻuhiki ʻo e ʻasi. Hanga ʻe Mātiu ia ʻo toʻo hangatonu mai e foʻi lea ko ia, pe ko e kikite ko ia naʻe fai ʻi he tohi ko ia ʻa Sākalaia. Ko e hā leva e mahuʻinga ʻo e faikehekehe ʻo e ʻasi naʻe heka ai, mo haʻane heka mai ʻi ha hoosi, tapu ange, pea mo e foʻi talanoa ʻoku tau fai. ʻOku ngāueʻaki ʻi he Fuakava Motuʻa mo e folofola ia ʻa e hoosi, ko e monumanu ia ʻoku ngāueʻaki ʻi he taimi ko ia ʻo e tau. ʻOku heka e kau sōtia, kau ʻeikitau ʻi he ngaahi hoosi. Ko e ʻasi ia naʻe ngāueʻaki ʻe ʻIsileli, ko e monumanu ia ʻoku heka ai ʻa e niʻihi ko ia ʻo e kau houʻeiki, ʻa e haʻa tuʻi. Ko e founga ia ʻoku nau feʻaluʻaki ai, pea nau ʻalu mei ha kolo ki ha feituʻu, ko ʻenau heka ʻi he ʻasi. ʻA ia ʻoku fakahā e heka ko ia ʻi he ʻasi ʻe he tuʻi ko ia, hangē ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki mo e fakamatala ʻa e folofola, ko Sīsū Kalaisi, ko e tangata ia ʻoku angavaivai, ʻoku angamalu, ʻoku anga fakatōkilalo. Ko e meʻa ia ʻoku talanoaʻi ko ia ʻe he veesi ko eni ʻoku tau lave ko ē ki ai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe ʻalu ʻa e ongo ākonga ʻo na fai ʻo hangē ko e fekau ʻa Sīsū kiate kinaua, ʻo ʻomi ʻa e ʻasi mo e ʻuhiki, pea nau ʻai ki ai honau kofu, ʻo nau fakaheka ia ki ai. Pea folahi atu ʻe he kakai tokolahi honau kofu ʻi he hala, pea nau tutuʻu hifo ʻe he niʻihi ʻa e ʻuluʻi ʻakau, ʻuluʻuluʻi ʻakau ʻo faliki ʻaki ʻa e hala. Ko e kofu ko eni ʻoku fakamatala ki ai naʻa nau hanga fofola ko ia e hala. ʻI he taimi ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ia, naʻe ʻi ai e kofu ko ē nau ala ʻoku nau tui, pea mo honau pulupulu naʻe ʻai ʻi tuʻa. Ko e meʻa naʻa nau toʻo, naʻa nau toʻo ia fofola ʻi he hala. Pea tau sio ki he haʻu ko ē ʻa e ʻasi fononga mai he hala maka, aʻu mai ki he feituʻu ko eni fai ki ai e talanoa. Pea nau hanga leva fofola honau ngaahi kofu tuʻa ʻi he hala puleʻanga, ke fakahā ʻenau fakalangilangi mo ʻenau fakaʻapaʻapa kia Sīsū Kalaisi ko honau Tuʻi. Pea hoko atu ʻa e lau ko ia ʻa e veesi. Fakatātā naʻa ku ʻoatu, manatuʻi ko e ʻuluʻuluʻi ʻakau ko eni, ko e paame. Pea heʻikai ke u toe lave au ki he mahuʻinga ʻo e paame ki he kakai ko eni ʻi he taimi ko eni mo ʻene felāveʻi ko ia pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko hono ʻuhinga naʻa nau ngāueʻaki ai ʻa e paame. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko e kakai tokolahi naʻe muʻomuʻa mo muimui atu, naʻa nau kalanga ʻo pehē, Hōsana ki he Foha ʻo Tēvita, ʻoku monūʻia ia ʻoku haʻu ʻi he huafa ʻo Sihova, Hōsana ki ʻolunga. Ko e foʻi kaila, pe ko e foʻi lea naʻa nau ngāueʻaki he kaila naʻa nau fai, ko e foʻi lea ko ia ko e Hōsana. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e Hōsana, fakamoʻui kimautolu ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga e foʻi lea. He ko hono ʻuhinga naʻe ʻamanaki ʻa e kakai ia ko eni ʻe haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fakamoʻui fakapolitikale kinautolu. ʻO toʻo honau haʻamonga mamafa ko ia ki he puleʻanga Loma. Naʻe ʻamanaki kinautolu ʻe haʻu e ʻEiki ʻo hangatonu atu ki he temipale, ki he taua ko ē ʻoku nofo ai e kau sōtia Loma, ʻo siofi ko ia ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he temipale, pea mo Selusalema. Naʻe ʻamanaki kinautolu ʻe haʻu e ʻEiki ʻo fakaʻauha e kakai ko eni. Pea vete ange kinautolu, pea fakaʻauha mo e puleʻanga Loma, kae fokotuʻu ʻa e puleʻanga ʻIsileli. Ko e meʻa naʻa nau ʻamanaki ki ai. Ko e ʻuhinga naʻa nau kaila ai, Hōsana, fakamoʻui kimautolu he ʻaho ni, Foha ʻo Tēvita. Ko e fakamatala ia. ʻI he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku tau ngāueʻaki ʻa e foʻi lea Hōsana ʻi he taimi ko ia ʻoku fakatapuʻi ai ha temipale naʻe toki langa, pe ko ha temipale naʻe ʻosi langa, pea toe fakatapuʻi hili hono langa ʻo e temipale ko ia. Pea ʻoku fakahoko ia, ʻoku hanga ʻe he Siasi ʻo fakaʻatā mai, ʻikai ke fakaʻatā ia ki māmani, fakaʻatā mai ki he mēmipa kotoa ʻo e Siasi, kuo nau maʻu ʻa e ngofua ko ia, pe ko e lekomeni ko ia ke hū ki he temipale, ʻi he taimi ʻoku fai ai e ngaahi meʻa ko eni, pea leva mo e ngaahi fale lotu kuo ʻosi tukupauʻi mai ke ō ki ai. ʻI he taimi ʻoku fai ai ko ia ʻa hono tāpuakiʻi ko ē e temipale, pea tau kau ai mo kitautolu ko ia ʻi he ngaahi fale lotu, tau toʻo e holoholo hinehina ki ʻolunga, pea tau tupeʻi ʻa e holoholo ko ia ki ʻolunga, pea tau kaila, Hōsana, Hōsana, Hōsana. ʻUhinga ia, ʻEiki, fakamoʻui muʻa au ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ia, Hōsana. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea ʻi heʻene hoko ki Selusalema, naʻe ngatū ʻa e kolo kotoa ʻo pehē, Ko hai eni? Fakamatala e kau tangata ʻatamai ʻa e kau sikola pehē, ko e tokolahi ʻo e kakai naʻe ʻi he feituʻu ko eni, ʻi he hū atu ko ē e ʻEiki ki Selusalema, ko e toko 2,000 nai. Hanga ʻe he kau sikola ni ʻo pehē naʻe miliona. Naʻe teʻeki ke hoko ha meʻa pehē ia ʻi Selusalema. Naʻe hoko ia ʻi he taimi ko ia ʻa Tēvita. Manatuʻi he taimi ko ia naʻe toulekeleka ʻa Tēvita pea ʻamanaki ia ke pekia. Naʻe ʻunuʻunu mai ʻa Patisepa mo hono foha ko ia ko Solomone ʻo talaange ki he tuʻi, Tēvita, ʻamanaki eni ke ke mate. Naʻa ke palōmesi mai ke ʻomai e taloni ki hota foha ko eni ko Solomone. Ko eni ia ko ʻAtonaisa eni ia ʻoku feinga ia ke ne hanga ia ʻo kaihaʻasi pe toʻo ʻa e tuʻi pea meia koe. Ko e hā e tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe Tēvita? Naʻe ʻalu ʻene tuʻutuʻuni kia Sātoki pea mo e palōfita ko ia ko Nētane. Naʻa ne talaange kia naua, ʻAve hoku foha ko Solomone, ʻave naua ki he vai Kihoni. Pea fakaheka ia ki he ʻasi hili ʻa hono pani ia ʻaki ʻa e lolo. Pea fakanofo ia ke tuʻi. Pea tuku ke fononga mai ʻo heka mai he ʻasi fakatuʻi. Pea hū mai ki Selusalema. Ke ʻiloʻi ʻe he kakai, Kuo u fili pea u pani ʻa Solomone ke hoko ko hoku fetongi. Ko e hingoa Solomone ia, ʻoku pehē, ko hono fakaʻuhingaʻi ko ē he kau ʻiloʻilo ʻa e hingoa ko Solomone, ʻoku pehē ko e peace ʻi he lea fakapilitānia, pe ko e melino. Ko e tokotaha ʻo e melino. Naʻa ngāueʻaki e foʻi lea ko ia ko e shalom. Hangē tofu pē ko ʻetau talanoa ko eni ki he hāʻele mai e ʻEiki ʻi he ʻasi. ʻE fakamatala ki he anga e ʻulungaanga mo e natula ko ia ʻo e ʻEiki. Pea pehē ʻe he kakai, ko Sīsū eni, ko e palōfita ʻi Nāsaleti, ʻi Kāleli. Tuʻu foki ʻa Nāsaleti ʻi Kāleli, tuʻu ʻa Kāpaneume ʻi vahefonua Kāleli. Ko e feituʻu ē naʻe lahi ai e ngāue fakafaifekau ʻa e ʻEiki ʻi he vahefonua Kāleli, ʻikai ke ngata ʻi he fonua naʻe ʻi Nāsaleti, Kāpaneume, ngaahi fonua kehekehe, kolo kehe ʻi he vahefonua ko eni ʻo Kāleli. Talanoa naʻe fai ko ē kia Solomone, hā ia he tohi ʻUluaki Ngaahi Tuʻi vahe 1 veesi 33 ki he 35. Veesi 33 pehē ai: Pea pehē foki ʻe he tuʻi kiate kinautolu, Mou ʻave mo kimoutolu ʻa e kau tamaioʻeiki ʻa homou ʻeiki, fakaheka ʻa Solomone ki hoku foha, ki ʻeku miuli ʻaʻaku, pea ʻohifo ia ki Kihoni. He ko e fononga ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki, ʻa ia naʻa nau ʻoatu e kiʻi mape ko ia ʻanenai, naʻa nau haʻu mei Pētani ki Pētafesi. Nau haʻu ai ki he tuʻa kolo ko ia ʻo e kolo Selusalema, ʻoku tuʻu ai ʻa e vai Kihoni. Ko e vai Kihoni, ko e feituʻu, ko e vai ia naʻe maʻuʻanga vai mei ai e kolo ko Selusalema. He tau talanoa Fuakava Motuʻa, naʻe hanga ʻe he tuʻi ʻo keli, pea ne hanga ʻo ngaohi he hala haʻana. Pea fakatafe mai ʻa e vai ko eni mei he foʻi vaitafe ko eni pe ko e, mei he vai ko eni ko Kihoni. Fakatafe mai ia ʻi he ʻana ko eni, pe ko e fakatafeʻanga vai ko eni, ʻo haʻu ai ki he kolo ko ia, ki he loto kolo ko Selusalema ke ngāueʻaki. Pea ko e hoko e vai ko eni ko e maʻuʻanga moʻui ia ʻa e kolo ko eni ko Selusalema. ʻIkai naʻe pehē ʻe he ʻEiki, ko au ko e vai ʻo e moʻui, ko ia ʻe inu ʻi he vai ko eni, heʻikai te ke toe fieinua koe. ʻO hangē ko eni ta au, ko au ko e mā ʻo e moʻui, ko koe te ke kai ʻi he mā ko eni, heʻikai te ke toe fiekaia koe. Naʻe haʻu e ʻEiki ʻo haʻu ʻo aʻu mai ki he vai ko eni ʻi Kihoni. Pea ko e meʻa ē naʻe ʻilo ai pea kaila e kakai, foha ʻo Tēvita. He naʻa nau ʻilo nautolu e fakamatala ko ia ʻi he tohi ʻUluaki Ngaahi Tuʻi naʻa ku lave ki ai, ʻa e meʻa ko ē naʻe fakahoko ko ia kia Solomone. ʻA ia ko e mape eni kuo ʻasi atu ai. Ko e vai Kihoni ena kuo ʻasi ko ena ʻi ʻolunga. Ko e mape ke ke sio pē ki ai, ke meimei maʻu hoʻo fakafuofua ʻo fekauʻaki mo e talanoa ko ia ʻoku tau fai. Hoko atu e veesi ko hono 12. Pea hū ʻa Sīsū ki he falelotu lahi ʻo e ʻOtua, ʻo kapusi ki tuʻa ʻa kinautolu kotoa pē naʻe fefakatauʻaki ʻi he falelotu lahi, ʻo ne filihi pe fulihi ʻa e ngaahi palepale ʻo e kau fetongi paʻanga, pea mo e nofoʻa ʻo nautolu naʻe fakatau lupe. Manatuʻi ko e kātoanga eni ʻo e Laka Atu, ko ʻenau teuaki eni e kātoanga ko eni. Pea hangē ko ʻeku mou meaʻi, ko e kātoanga ʻo e Laka Atu naʻe fakamanatu ia ko hono ʻuhinga ko e laka atu ko ia ʻa e ʻāngelo ʻo e fakaʻauha mei he fale ʻo ʻIsileli kotoa pē heʻenau nofo haʻisia ko ia ʻi ʻIsipite. Ko e ʻuhinga ko e vali ʻaki ko ia ʻo e toto ʻo e lami taʻehalaia ʻa e kau matapā ʻo honau ngaahi ʻapi. Ko e kātoanga ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Hangatonu mai pē ʻEiki, hangatonu mai pē ia, hū mai Selusalema, hangatonu ki he temipale. Pea ko e meʻa naʻa ne fai, naʻa ne hanga ʻo tuli e kau tangata ko eni. Ko e fefakatauʻaki ko ē naʻe fai ʻi he temipale, naʻe fai ia ʻi tuʻa. Manatuʻi ko tuʻa e temipale ʻi loto. Pea ʻāʻi ia, pea naʻe ʻi ai leva e ngaahi loto ʻataʻatā ʻoku nau takaiʻi e temipale. Pea naʻe fai e fefakatauʻaki ko eni ia ʻi tuʻa, ʻi he ʻā ko ia ʻoku ʻāʻi ʻaki e temipale, fai ia ʻi tuʻa. Pea ko e fefakatauʻaki ko eni naʻe fakatau ai e ngaahi monumanu kotoa pē naʻe fiemaʻu ʻe he lao ʻa Mōsese ke fai ʻaki ʻa e kātoanga ko eni. Ko e kakai foki ko eni naʻa nau fononga fakapilikimi mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe. He ʻikai ke pehē ke nau taki mai ʻenau fanga monumanu tapau mai tau fetalanoaʻaki ʻi he ngaahi lau maile lahi ke ʻomai ki Selusalema. ʻE mate e fanga manu ia ko eni. Ko e meʻa ʻe fai ʻoku nau fakatau ʻe nautolu e fanga monumanu ko eni maʻu e sino ko ē pea nau haʻu leva. Pea naʻe pehē ni leva. He ʻikai te ke lava koe ia fakatau ʻaki ʻa e silini paʻanga pe ko e paʻanga naʻa ke haʻu mo ia ʻa e ngaahi monumanu ko eni. Pau leva ke ke hanga ʻe koe ʻo fetongi hoʻo paʻanga ki he paʻanga ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he temipale. He ko e taha e ngaahi ngāue ko ē, ngaahi fakatau ko ē naʻe fai naʻe ʻai e sino ko ia ke tokangaʻi ʻaki ʻa e ngaahi ngāue ko ē ʻoku fai ʻe he kau taulaʻeiki ʻi he temipale. Hangē ko ia ko e teʻelango ko ia ʻoku tutu ko ia ʻi he potu ko ia toputapu. Manatuʻi naʻe vaeua ʻa e temipale, potu ʻo e toputapu mo e toputapu ʻo e toputapu. ʻA ia naʻe tuʻu he potu toputapu ia ʻa e teʻelango ko eni ne hanga tutu pe fakamāmangiaʻi ʻa e konga faʻahi ko ia. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻe ʻi ai foki ʻa e tēpile mā ko ia, ʻoku ʻi ai e foʻi mā ʻe 12, naʻe tuʻu mo ia he potu toputapu. Pea tuʻu ai foki pea mo e ʻesi feilaulau ko ia, pe ko e tēpile ʻoku tutu ai e meʻa namu kakala ko ia ki he ʻEiki ʻaho takitaha. Naʻe ngāueʻaki e silini ko ia ke tokangaʻi ʻaki e ngaahi meʻa ko ia ʻoku fakahoko ʻi he temipale. Pea naʻe hanga leva ʻe he, ko e kau Sātusi naʻa nau hanga ʻo puleʻi e ngaahi fefakatauʻaki ko eni, mo e ngaahi ngāue ko ē ʻoku fai ko eni ʻi he temipale. Pea ko e meʻa leva naʻe fai ia, naʻe pule pē kau tama ia ko eni ki he founga ko ia fetongi paʻanga, hangē ko eni ko ʻetau fālisi lī paʻanga ki Tonga. ʻOku ʻi ai e exchange rate pe ko e founga ʻoku tau fetongi paʻanga ki ai. ʻA ia ko e tola ʻe 1 ʻAmelika, ʻoku tola ʻe 2 mo e sēniti paʻanga Tonga. ʻUhinga pē he fetongi paʻanga ko eni ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. Pea ko eni ʻoku ʻikai ke lava ke nau kei nofo pē ʻi tuʻa, ka nau toe hiki mai nautolu ia ki he ngaahi loto ʻataʻatā ko ena ʻoku ne takaiʻi ko ia ʻa e temipale. Fai ai ʻenau fefakatauʻaki. Ko e meʻa ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa e veesi. ʻO ne pehē ange kiate kinautolu, kuo tohi, ʻe ui hoku fale ko e falelotu, ko e temipale, ka kuo mou ngaohi ia ko e ʻana ʻo e kau kaihaʻa. Kapau te tau lau he fakamatala ʻa Sione kimuʻa, ʻo fekauʻaki mo hono hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻuluaki fakamaʻa ko ia ʻa e temipale, hono ʻuluaki, naʻa ne ngāueʻaki e foʻi lea ko e fale ʻo ʻeku Tamai. ʻI he fakamaʻa ko eni hono ua ʻoku tau talanoa ko ē ki ai, ʻoku kehe e foʻi fakalea ia naʻa ne fai, talaange ʻe ia, ʻe ui hoku fale. ʻIkai ke kei fale ia ʻo e ʻOtua ko ʻene Tamai, ne pehē ko e fale ia ʻo ne, naʻa ne ʻiloʻi ko e ʻAlo pe ko e Foha ia ʻo e ʻOtua. Pea ne ʻiloʻi ʻa e misiona ko ia naʻe makatuʻunga ai ʻene haʻu ko ia ki he moʻui matelie ko eni. Fakatātā ena kuo ʻasi atu ko ena ʻi he mana ko eni naʻe fai ʻe he ʻEiki. Mahalo te tau pehē tokolahi ʻe ʻikai ko ha mana eni ia. Ka kapau te tau pehē ʻoku fai ha fuʻu pasiketipolo ʻi he kolo ko ena ʻoku ke nofo ai, pe ko ha tau ʻakapulu kapau ʻoku ke fanongo mai mei Nuʻusila. Pea fonu ko ē fuʻu stadium, pea ʻi ai mo e kau tama ʻoku nau fakatau e ngaahi meʻatokoni meʻa, pea ke ʻalu atu tokotaha ke ke hanga tuli e kakai ko eni ki tuʻa. Ke pehē te ke lava. Ko hono ʻuhinga ia ʻi heʻeku fakakaukau, ko hono kapusi ʻe he ʻEiki e niʻihi ko eni ko e mana ia naʻa ne fai. Ko ia tokotaha pē naʻe ʻi ai. ʻI ai mo ʻene kiʻi uipi. Ko e meʻa pē naʻa ne ngāueʻaki. Ka naʻe malava tokotaha pē ʻe he ʻEiki ia ʻo seʻe, pea tuli, pea kapusi ʻa e kakai ko eni ki tuʻa. Pea mei he ngaahi ʻataʻatā ko ia ʻoku ne takaiʻi ʻa e temipale. Ko e ngaahi courtyard foki pea naʻe ʻi ai honau ngaahi hingoa kehekehe. Ka ʻoku ou ngāueʻaki pē foʻi lea faka-Tonga ko e ngaahi ʻataʻatā. Ko e ʻuhinga ʻoku ou pehē ai ko e mana ia naʻe fai ʻe he ʻEiki. Hoko atu he lau ko ia he veesi hono 14. Pea naʻe haʻu kiate ia ʻi he fale lotu lahi ʻa e kui mo e pipiki, pea ne fakamoʻui ʻa kinautolu. Hāʻele mai e ʻEiki ko e tuʻi ia. Hāʻele mai ki Selusalema, feituʻu naʻe ʻuluaki hangatonu ki ai ko e temipale. Pea ne fakamaʻa, kapusi e kakai ko eni. ʻOsi ko ia, pea ne hanga leva ʻo fakamoʻui ʻa e kau mahamahaki ko ia naʻe ʻi ai. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia hono ua ʻoku fokotuʻu mai ʻe he lēsoni ʻo e ʻaho ni kiate kitautolu. ʻA e kikite ko ia naʻe fai ʻi he Fuakava Motuʻa ki he tuʻunga fakatuʻi ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai ke ngata ʻi heʻene hoko pē ko e tuʻi ki he kakai ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa, ka kuo ne hoko foki ia ko e tuʻi kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Pea ko e faʻahinga fakalāngilangi mo e fakaʻapaʻapa naʻe fai ko ē ʻe he kakai ko ia ʻi muʻa, ʻoku ʻekeʻi pea meia koe pea mo au ʻa e faʻahinga fakaʻapaʻapa mo e tokaʻi tatau ʻoku totonu ke ta fakahā ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo ha ʻofa makehe kiate ia, koeʻuhi ko e feilaulau huhuʻi ko ia naʻa ne fai, ʻo makatuʻunga ai ʻene aʻusia ʻa hono lāngilangi mo hono tuʻunga fakatuʻi ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa eni naʻe fakangatangata pē ʻi he kuonga ʻo Sīsū Kalaisi, pe fakangatangata pē kia koe ko e hako ko ʻĒpalahame. Kuo fakaʻatā ki he tokotaha kotoa pē ia ke hoko ʻa Sīsū Kalaisi ko e tuʻi, ʻo kapau te nau tali ʻa e fakaafe ko ia ʻoku fai ʻe he ʻEiki kiate kinautolu. Ka hoko atu e talanoa ko ia veesi vahe 21. Te u lave atu pē ki he ngaahi veesi ko eni, ko hono ʻuhinga te ne ʻave kitautolu ki he tefitoʻi tokāteline ko ia ʻoku ʻamanaki ke tau hoko ki ai. He veesi 23 mo e 24, pea mo e 27. Ko ʻetau talanoa ni ki he meʻa ko e mafai. Pea veesi hono 23. Pea kuo hū ia ki he fale lotu lahi. Ko e fale lotu lahi kotoa pē ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku ʻuhinga ia ko e temipale. Pea haʻu kiate ia ʻa e kau taulaʻeiki lahi mo e mātuʻa ʻo e kakai, ʻi heʻene kei malanga ʻo nau pehē, Ko e pule fē, ko e hā e mafai ko ena ʻoku ke fai ai ʻa e ngaahi meʻa ni? Pea ko hai naʻa ne tuku ʻa e pule ni pe ko e mafai ni kiate koe? Ko e fehuʻi ko ē mo e meʻa ʻoku nau fie ʻilo ki ai, ko hai naʻa ne, ko e hā e mafai ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū Kalaisi, pea ko hai naʻa ne ʻoange ki ai ʻa e mafai ko ia? Ko e meʻa ʻoku nau fie ʻilo ko ē ki ai, ko e fehuʻi ia ʻoku nau ʻoange. Pea hoko atu fakamatala e veesi. Pea lea ʻa Sīsū ʻo pehē ange kiate kinautolu, Te u fehuʻi kiate kimoutolu foki ki he meʻa ʻe taha. Pea kapau te mou tala ia kiate au, te u tala foki kiate kimoutolu ʻa e mafai ko ia ʻoku ou fai ai ʻa e ngaahi meʻa ni. Nau holi foki ʻenau kiʻi tipeiti pe nau tauheleʻi ʻa e ʻEiki, pe ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻEiki. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo toe ʻoange foki, ʻikai ke ne hanga ʻo tali foki, ʻoange foki fehuʻi ʻe taha. Pea ko e fehuʻi leva ē naʻa ne fai. Pea nau talaange kia Sīsū ʻo pehē, ʻOku ʻikai te mau ʻilo. Pea pehē ia kiate kinautolu. Mahalo te u lau atu mei he veesi 26. ʻOku ʻasi atu ai e fehuʻi ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻEiki ki he niʻihi ko eni. ʻI he tohi ko ia ʻa Mātiu, veesi 21, pea te u lau atu pea mei he veesi 26. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻasi atu ia ʻi hoʻo saati, ko ia te u hanga ʻe au ʻo lau atu pea mei heʻeku telefoni. ʻA ia ko e veesi hono 25 ko e fefiu ia naʻe hanga ko ē ʻe he ʻEiki, pea te u lau atu mei heʻeku telefoni pehē ange ʻe he ʻEiki. Ko e papitaiso ʻa Sione naʻe mei fē? Ko e fefiu ia. Pea ne talaange, mei he langi, pe mei he tangata? Talaange ʻe Tamai, ko e mafai fē ʻoku ke ngāueʻaki, pe ko hai naʻa ne ʻoatu e mafai ko ia kiate koe? Talaange ʻe he ʻEiki, sai, kapau te mou tali mai e fehuʻi ko eni te u ʻoatu kiate kimoutolu, te u hanga leva ʻe au ʻo tali atu hoʻomou fehuʻi. Pea ko e fehuʻi naʻe hanga ko ē ʻe he ʻEiki ʻo ʻange kia nautolu, ʻa ia naʻa ku lau atu ki ai. Ko e papitaiso ʻa Sione mei fē? Pea nau fealeaʻaki. Kiʻi muhumuhu e kau tama ko eni ʻo pehē, kapau te tau pehē mei he langi, pea pehē ia kiate kitautolu, pea ko e hā naʻe ʻikai ai te mou tui ki ai? Pea kapau te tau pehē mei he tangata, ʻoku tau manavahē ki he kakai, he ʻoku nau lau kotoa pē ko e palōfita ʻa Sione. Pea toki fai leva ʻe he ʻEiki e foʻi veesi 27 ʻo ne pehē ange, pea naʻe talaange kia Sīsū, pea nau talaange kia Sīsū ʻo pehē, ʻoku ʻikai te mau ʻilo. Pea pehē ia kiate kinautolu, pea ʻikai te u tala kiate kimoutolu ʻa e pule ko ia ʻoku ou fai ʻaki ʻa e meʻa ni. Tau sio ki he founga fakafaiako, mo e founga fakatakimuʻa, mo e founga taukei mo maheni naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻEiki. ʻEne hanga ko ia ʻo fakafepakiʻi ʻa e tauhele ko ia mo e ʻahiʻahi naʻe fai ʻe he kau tangata ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi 28 pehē, ka ko e hā homou loto? ʻIkai ke ngata heʻene ʻikai ke ne tali ange e fehuʻi fakahangatonu, ka ne hanga leva ʻo fai ʻa e talanoa ko eni. Talanoa leva ʻe he ʻEiki ia ʻi he ngaahi veesi te tau lave ki ai, ʻo fekauʻaki pea mo e foʻi talanoa ʻe ua naʻa ne hanga ʻo ʻomai ʻo fekauʻaki mo e mafai. Pea ʻoku ou tui he ʻikai ke u toe lave au ki ai, fekauʻaki pea mo e talanoa ko ia. Veesi 33 ki he 39 ʻo fekauʻaki ai mo e fehuʻi ʻe he ʻEiki ia pe ko e talanoa naʻa ne fai, pe naʻe maʻu mei fē ʻe he kau taulaʻeiki mo e kau mātuʻa ʻa e mafai ko ia ʻoku nau ngāueʻaki. Pea ʻoatu e foʻi veesi ko eni ʻe 40 mo e 41 ʻoku pehē ai, ʻi he talanoa ko ia naʻa ku fakatātā naʻa ku tala atu, ko e konga fakaʻosi ena ʻo e talanoa fakatātā fekauʻaki mo e ʻeiki naʻe ʻi ai ʻene ngoue vaine. Pea ko e konga fakaʻosi ena e foʻi talanoa. Manatuʻi naʻe ʻoatu e kau ngāue, hanga ʻe nautolu ʻo tāmateʻi e kau ngāue ko ia. Pea ʻamanaki leva e tuʻi ko eni, pe ko e ʻeiki ʻo e ngoue, kapau te u ʻave hoku foha, ko ia ia te nau fakaʻapaʻapaʻi koeʻuhi ko hoku foha, ʻe toe tāmateʻi pē ʻe he kau tangata ko eni. Pea fakaʻosi e talanoa ʻi he veesi 40 mo e 41 ʻoku pehē, pea ko ia ʻo ka haʻu ʻa e ʻeiki ʻo e ngoue vaine, vakai te ne fai ki he kau tauhi ngoue ko ia, ko e hā te ne fai? Pea pehē leva e fakamatala tali, pea nau talaange kiate ia, te ne fakaʻauha fakamamahi ʻa e kau tangata angakovi ko ia, pea tuku ʻene ngoue ki he kau tauhi kehe, te nau tauhi atu ki he faʻahitaʻu. Pea ko e veesi 45 mo e 46, taimi naʻa nau fanongo ai ki he fakahinohino ko ia ʻa e ʻEiki, naʻa nau ʻita ko ē ki he fakahinohino ʻa e ʻEiki, pea nau feinga leva nautolu ke nau hanga ʻo puke e ʻEiki. Ka koeʻuhi ko ʻenau manavahē ko ia ki he kakai, naʻe ʻikai ke nau lava ai ke fakahoko ʻa e meʻa naʻa nau fakaʻamu ki ai. Te u hoko atu leva ki he mafai ko ia ʻoku tau maʻu ko ē ʻe tautolu. Mafai maʻu ʻe he ʻEiki, mafai maʻu he kau Fālesi mo e kau Sātusi mo e kau taki ko ē taimi ko ia, taulaʻeiki mo e kau tangata ko ia naʻa nau tokangaʻi ko ē ngaahi ngāue taimi ko eni. Pea mo e kehekehe ko ia mafai ʻEiki mo mafai kau tangata ko ia, ko e hā leva mafai ia ko eni ʻoku tau maʻu ʻe tautolu. Veesi 11 ʻoku pehē ai. Pea haʻu ʻa e tuʻi ke mamata ki he kakai, talanoa naʻe fai ki he tangata taʻane, naʻe fai ko ē ʻene taʻane. Pea naʻa ne ʻiloʻi ʻa e tangata kuo ʻikai ʻi ai ha kofu taʻane ʻi ai. Pea pehē ʻe ia kiate ia, kāinga, matāpule, naʻe fēfē hoʻo hū mai ki heni ʻoku ʻikai haʻo kofu taʻane? Pea fakalongo pē. Pea toki pehē ia ʻe he tuʻi ki he kau tamaiki, haʻi hono vaʻe mo e nima, pea ʻave ʻo lī ki he poʻuli ʻi tuʻa. Pea ʻe ai ʻa e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. He kuo ui ʻa e tokolahi, ka kuo fili ʻa e tokosiʻi. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e talanoa ko ē ki he tangataʻeiki mo e taʻane naʻa ne fai. ʻAve mo e fakaafe. Pea ko ʻenau haʻu ko ē ki he ʻapi ko ē ʻo e ʻEiki, naʻe ʻi ai e teunga taʻane naʻe ʻange ke nau tui. Koeʻuhi ke ʻiloʻi ʻaki naʻe fakaafeʻi ko ē ʻe he ʻEiki pe ko e tuʻi ki he taʻane ko ia ʻoku fai. Takai mai ʻa e tuʻi ʻoku, ʻa e ʻEiki ʻoku ʻi ai e tama ia. Pea naʻe anga fēfē ʻene hū atu ki he taʻane ko eni? ʻOku foʻi hū atu pē mo hono teunga pē ia ʻoʻona. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano teunga taʻane ʻoʻona. ʻIlo leva ʻe he ʻEiki ia naʻe ʻikai ke u hanga ʻo fakaafeʻi ʻa e tama ko eni. Tangataʻeiki, haʻi, nonoʻo, pea lī ki tuʻa. Ko e mafai ko ē ʻoku tau maʻu ʻe tautolu, ʻoku tau maʻu ʻe tautolu makatuʻunga naʻa ne ʻikai ke fakaafeʻi koe pea mo au. Ke ta haʻu ki heʻene taʻane, ta haʻu ki hono puleʻanga. Ko e feituʻu ia te ta maʻu ai ko ē ʻa e mafai ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. Maʻu ʻe he ʻEiki ia ʻene mafai ʻana mei heʻene Tamai. Maʻu ʻe he kau Fālesi ia mo e kau tangata ko eni ʻa e mafai ia mei he tangata pē ia. Kehekehe ia e foʻi mafai ko ē ua naʻe talanoa ki ai e ʻEiki. Mafai ʻoku ou maʻu, mo e mafai ʻoku ou maʻu. Pea toe tala mai leva ʻe he ʻEiki ia, ʻoku ʻi ai mo e mafai ia ʻoku ne ʻomai ʻe ia kia koe pea mo au. Pea ne ʻomai e talanoa fakatātā ko eni, ko e founga ia ʻoku ke maʻu ai ʻe koe pea mo au ʻa e mafai ko ia. ʻA ia ʻoku ne ʻomai e talanoa ko ē ki he tangata taʻane. Tau talanoa leva ʻi he tefitoʻi tokāteline hono ua, ke hoko ko ia ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau Tuʻi. ʻA e meʻa ko ia naʻe fai ʻe he kakai ʻi he taimi ko ia naʻa ne hāʻele atu ai ki Selusalema, mo e meʻa naʻa ne fai ki hono fale tapu, ke fakahā ai ʻa e tuʻunga fakatuʻi ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai foki ʻa e foʻi vitiō te u lava pē ke u hanga ʻo huluʻi atu ke tau sio ki ai, ʻo fekauʻaki mo e talanoa ko ia ki heʻene hāʻele mai ko ia ʻo ne hū atu ko ia ki Selusalema ko ia ʻi hono talitali ko ia ʻe he kakai. Ko e meʻa ʻoku mahino kiate kitautolu mei he talanoa ko eni, ke tau hanga fakafaikehekeheʻi ʻa e fakamoʻui ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki. Naʻe ʻikai ko ha fakamoʻui fakapolitikale ia. Ko e fakamoʻui ia ko eni, ko ʻene fakamoʻui ʻa koe pea mo au. Ko e ʻomai ha faingamālie makatuʻunga ʻi he feilaulau huhuʻi naʻa ne fai, ke ta lava ke tafoki ai mei he ngaahi fehālaaki ko ia ʻoku ta fihia ai ʻi he moʻui ko eni. Pea ta hanga ʻo tali e fakaafe naʻa ne fai ʻe he tuʻi ko eni ki he taʻane ko ia kuo ne teuteu kia koe pea mo au, ke ta ngāueʻaki ai ʻa hono mafai. Te tau ʻalu ai ki he konga ko ia hono tolu, pe ko e tefitoʻi tokāteline hono tolu, ʻoku pehē: Ko e ongo fekau lalahi, ke ʻofa ki he ʻOtua mo ʻofa ki he niʻihi kehe, ʻo hangē pē ko kitautolu. Tau ʻosi fanongo ʻi he foʻi fekau ʻe ua ko eni. ʻA ia ko e tefitoʻi tokāteline ʻoku ne fokotuʻu mai. Ko ʻetau ʻofa, ko e tokotaha ʻoku totonu ke muʻomuʻa ʻi heʻetau moʻui. ʻIkai ko e hoa, ʻoku ʻikai ko e fānau, ʻoku ʻikai ko ʻetau koloa, ko e tokotaha ʻoku muʻomuʻa ko ē heʻete moʻui, ko e ʻOtua. Pea ʻosi ko ia ia, pea tala mai leva ia, pea ke toki ʻofa leva ki ho kaungāʻapi, ʻa ia ko ho mali fānau mo e toenga ʻo māmani kotoa pē. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ke tau talanoa ki ai he konga hono tolu. Pea ko e ngaahi veesi eni te tau lave ko ē ki ai. Ke u sio ange ki heʻeku saati. Naʻe ʻi ai e tauhele naʻe fai, pe ko e founga naʻe feinga ai ʻa e niʻihi ke nau hanga ʻo fakaʻefehiʻaʻi ʻa e ʻEiki. Pea ko e kulupu naʻe tolu. ʻUluaki ko e kau Fālesi naʻa nau haʻu. Pea kau fakataha ʻi he kau Fālesi ʻa e niʻihi naʻe ʻiloa ko e kau Helotiani. Ko e kau Helotiani ia ko e paati fakapolitikale ia. ʻA ia naʻa nau poupouʻi ʻe nautolu ʻa Hēlota ko ia ko e tuʻi. Pea naʻa nau fengāueʻaki nautolu mo e puleʻanga Loma. Pea tau sio leva ki heʻenau fehiʻa ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo ala mai ʻa e kau Fālesi, ʻa e kau taki fakalotu, ʻo nau fengāueʻaki mo e kau taki fakapolitikale, ke fakafehiʻaʻi ʻa e ʻEiki ʻi he ngaahi tauhele ko eni te tau talanoa ko eni ki ai ʻi he ʻaho ni. Konga hono tolu. Ko e tauhele ʻuluaki naʻe fai ʻe he kau Fālesi. Pehē fakamatala ko ia e folofola. Pea toki ʻalu ʻa e kau Fālesi ʻo nau fakakaukau, nau hanga ʻo faʻufaʻu e kiʻi palani mo e kiʻi fokotuʻutuʻu pe fēfeeʻi ʻenau femioiekina ia ʻi he alea, ke fakafehiʻaʻi ia. Pea nau fekau atu kiate ia ʻenau kau ākonga mo e kau Helotiani ʻo pehē, ʻEiki, ʻoku mau ʻilo ʻoku ke moʻoni koe, pea ʻoku ke ako moʻoni ʻaki ʻa e hala ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai te ke tokanga ki he tangata, he ʻoku ʻikai te ke filifilimānako ki he tangata. Kimuʻa ko ē ke nau hanga ko ē ʻo fakahoko mai ʻenau kiʻi foʻi tauhele, kamata ʻaki ʻenau kiʻi foʻi fakahekeheke ki he ʻEiki. Nau talaange ʻa e ngaahi lelei ko ē ʻoku fai ʻe he ʻEiki. Ko e kamata ia ko ē kiʻi tauhele naʻa nau ngāueʻaki. Pea hoko atu e fakamatala ko ē veesi. Ko ia ke ke tala mai kiate kimautolu, ko e hā ho loto? ʻOku ngofua ke ʻatu ʻa e tukuhau kia Sisa pe ʻikai? Ko e foʻi tauhele, nau hanga ʻo ʻomai ʻa e totongi tax, ʻa e tukuhau, ke tauheleʻi ʻaki ʻa e ʻEiki. He ko e totongi tukuhau ia ko e tuʻutuʻuni ia mei he puleʻanga Loma. ʻA ia ʻoku nau feinga kapau ʻe pehē ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻikai ke u totongi tax. ʻOku hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo poupouʻi e kakai, ke ʻoua te nau hanga ʻo poupouʻi ʻa e lao ko ia ʻo e puleʻanga Loma. Pea kapau leva ʻoku pehē ʻe he ʻEiki, totonu ke tau totongi tax, pe tau totongi tukuhau, ʻoku totonu ke loto mamahi ʻa e kakai ia, ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke nau poupouʻi ʻe nautolu e totongi tukuhau, ko e ʻuhinga ko e founga ʻoku ngāueʻaki ai ʻenau paʻanga pe ko ʻenau tax ʻe he puleʻanga Loma. Pea hoko atu e lau veesi. Ka naʻe ʻilo ʻe Sīsū ʻenau angakovi, pea pehē ʻe ia, ʻA e kau mālualoi, ko e hā ʻoku mou ʻahiʻahiʻi ai au? Fakahā mai ʻa e paʻanga tukuhau. Pea naʻa nau ʻomi kiate ia ʻa e tēnali. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko e mata pe ko e ʻīmisi eni ʻo hai mo e tohi ʻa hai ʻoku hā ʻi he tēnali ko eni? Pea nau talaange kiate ia, ʻA Sisa. Pea toki pehē ʻe he ʻEiki kiate kinautolu, Ko ia, ʻange kia Sisa ʻa e ngaahi meʻa ʻa Sisa, pea ʻange ki he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Pea kuo nau fanongo ki ai, pea nau ofo ʻo tūkia ia, ʻo tuku ia ka nau ʻalu. ʻUhinga tuku ia ka nau ʻalu, nau mavahe. Ko e tauhele naʻe ō mai pea nau talaange ki sai, ʻomai foʻi tēnali ke tau sio ki ai. Pea tau sio ʻasi ai e ʻīmisi. Talaange leva he ʻEiki, sio ki he tali mai ʻa e ʻEiki. ʻAve ʻa e meʻa ʻa Sisa, ʻa ia ʻoku ʻasi ai hono ʻīmisi, ʻave ia kia Sisa. ʻAve ki he ʻOtua ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua. Ko e hā leva e ʻīmisi ia ko ē ʻoku totonu ke tau ʻave ki he ʻOtua? ʻI he tohi ko ia ʻa Sēnesi ʻi he Fakatupu, naʻe ʻasi ai ko e ʻosi ko ia hono ngaohi e māmani ʻi he kuonga ʻe ono, pe ko e ʻaho ʻe ono ngāueʻaki ʻi he tohi ʻa Sēnesi. ʻI he ʻaho ko ia hono ono, ʻosi ʻaho ʻe nima, ʻaho ko ia hono ono, pea talaange leva he ʻEiki, tuku ke ta ngaohi ʻa e tangata ʻi hota ʻīmisi, pe ko hota tatau. ʻAve foʻi tēnali ia kia Sisa, he ko e ʻīmisi ʻa Sisa. ʻAve ʻeku moʻui ʻaku maʻa e ʻOtua, he ko e ʻīmisi au ʻo e ʻOtua. Fakahinohino mālie naʻe fai ʻe he ʻEiki. Tukuange koloa ia ʻa Sisa, ʻange ki ai, faʻiteliha ia ai. Ko e fakaafe ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ia mo e talanoa ʻoku ne fai ʻe ia ia. Foaki mai koe ho loto mo hoʻo moʻui. ʻOmai kātoa kanokato koe. ʻOmai koe maʻaku. Fakatapuʻi mai koe ia maʻaku. Ke fai ʻaki ʻeku ngāue, ke langa ʻaki ʻa hoku puleʻanga. Ko e tauhele eni hono ua. Pea haʻu kiate ia ʻi he ʻaho ko ia ʻa e kau Sātusi, ʻakinautolu ʻoku pehē ʻoku ʻikai ha toetuʻu, ʻo nau fehuʻi kiate ia. Ko e faikehekehe ʻo e kau Sātusi mei he kau Fālesi, kau Sātusi ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ʻoku ʻikai ha toetuʻu. Pea nau ō mai leva eni ke toe ʻahiʻahiʻi e ʻEiki. ʻOsi atu e kulupu ko ē, hoko mai eni e kulupu ʻe taha ko eni. Tau sio ange pe ko e hā e founga naʻa nau ngāueʻaki. ʻO pehē, ʻEiki, naʻe fekau pehē ʻe Mōsese, kapau ʻe mate ha tangata, kae ʻikai haʻane fānau, ʻe fakamaʻu hono tokoua mo hono unoho, ʻo fakatupu ai ʻa e hako ki hono tokoua. Nau talanoa nautolu eni ia ʻa e kau Sātusi ki he lao ʻa Mōsese ʻo fekauʻaki mo e nofo mali, ko e lea faka-Pilitānia ko e levirate marriage. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia pehē ni. Kapau ko e foha lahi au ʻo ʻeku ongo mātuʻa, ʻa ia he fāmili ko ē ʻoku haʻu mei ai ko e foha lahi au. Pea kapau te u mali pea mo Kaliola, ʻa ia ko ʻeku mali he taimi ni, pea mate ia, ʻikai ke ʻi ai haʻama fānau. Ko e lao ʻa Mōsese naʻe pehē ia. Pea u mate au ʻikai ke ʻi ai haʻama fānau. Ko e lao ʻa Mōsese ʻoku pehē, ʻe toe haʻu leva hoku tokoua ʻoku ʻi hoku tuʻa, ʻoku ʻi hoku tuʻa, ko e tama ko Samuela. ʻE haʻu leva ia ʻo mali mo Kaliola. Ko e ʻuhinga ke ʻi ai ha hako. Ko e fuofua tamasiʻi ko ia ʻe hū ia ko e hako ia ʻoʻoku. Ko hono ʻuhinga ko ia, ko e ʻapi mo e kelekele, ko hono ʻuhinga, ko hono tauhi ko ia ʻo e faʻē. Ko e fehuʻi ia naʻe fai ko ē, ko e tuʻutuʻuni ia naʻe fai ko ē ʻe Mōsese ki ʻIsileli ʻi he kuonga kimuʻa. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e folofola. Pea ko eni, naʻe ʻiate kinautolu ʻa e kāinga ʻe toko fitu, ko e ʻuluaki naʻe fakamaʻu mo e unoho, pea mate ia, ʻoku ʻikai haʻana fānau, tuku atu hono unoho ki hono tokoua, mate atu e tama ko ia, hoko mai e tolu, ʻo hoko ki hono fitu. Pea ʻosi ko ē toko fitu ko ia, pea mālōlō leva e fineʻeiki ʻa e fefine. Hū mai leva ʻenau foʻi fehuʻi. Pea ko ia ʻi he toetuʻu. Ko e meʻa ʻoku mālie e fehuʻi ko eni, taumaiā ʻoku nau tui ki he toetuʻu. Ko e hā leva e ʻuhinga ʻoku nau hanga ai ʻo tauheleʻi e ʻEiki ʻaki e talanoa ko ia ki he toetuʻu? Pehē leva e foʻi fehuʻi ia. Fehuʻi ko ē kau tama. ʻI he toetuʻu ʻe hoko ia ko e ʻunoho ʻo hai ʻi he toko fitu ni? He naʻe maʻu ʻe ia ʻa kinautolu kotoa pē. Pea lea ʻa Sīsū ʻo pehē ange kiate kinautolu, ʻOku mou hē ʻi he taʻeʻilo ki he ngaahi tohi, mo e mālohi ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi, ʻi he toetuʻu, ʻe ʻikai te nau mali, pe foaki ke mali, ka ʻe tatau mo e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻi he langi. Ko e foʻi veesi eni ʻoku ngāueʻaki ʻe he tokolahi ke taaʻi ʻaki pe fakapepakiʻi ʻaki ʻa e tokāteline mo e ouau mo e tui ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ke ofi ʻaki mo e mali taʻengata. Naʻe ʻomai e veesi ko eni ʻo pehē tokua, ko hono ʻuhinga ʻi he ʻaho ia ko ia, he ʻikai ke toe fai ha nofo mali ia ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku nau hanga ai ʻo ʻomai ʻa e foʻi fakamatala ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Hono 31. Ka koeʻuhi ko e toetuʻu ʻo e mate, ʻoku heʻeki ai te mou lau ʻa ia naʻe lea ʻaki kiate kimoutolu ʻe he ʻOtua ʻo pehē, Ko au ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, ko e ʻOtua ʻo ʻAisake, ʻOtua ʻo Sēkope. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua ʻo e mate ʻa e ʻOtua, ka ko e moʻui. Pea kuo fanongo ʻa e kakai naʻa nau ofo ʻi heʻene akonaki. Ko e tali ia naʻe fai ko ē ʻe he ʻEiki. Pea kapau te u ʻalu ki heʻeku Tohi Tapu, ʻi heʻeku telefoni, Pea ʻoku ou tui te u lau atu ha ngaahi veesi mei ai, ke fakaʻosi ʻaki ʻeku lave ko ia ʻo fekauʻaki mo e ngaahi tauhele ko ia naʻa nau hanga ʻo fakaʻaongaʻi ko ia ki he ʻEiki. Ko hono ʻuhinga te u lau atu ai mei heʻeku Tohi Tapu, ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke ʻasi atu ʻa e foʻi slide ia ko ia, pe ko e foʻi PowerPoint ia ko ia, ʻi hoʻomou, ʻi he meʻa ko ē naʻa ku teuteu ko ia ke ʻoatu ko ē kia tautolu ʻi he ʻaho ni. Pea, 63. Veesi 60 ʻoku pehē ai: Koeʻuhi ʻi he toetuʻu ʻe ʻikai te nau mali, pe foaki ke mali, ka ʻe tatau mo e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻi he langi. Ko e veesi ia naʻa ku sio ko ē ki ai. Talaange ʻe he ʻEiki ia heni kia nautolu: Ko e niʻihi ko eni ʻoku fai ki ai hoʻomou talanoa, ʻi he ʻaho ia ko ia, ʻa eni ʻoku mou talanoa ko ē ki ai. Tuku pē ke u toe hanga ʻo toe lau atu e foʻi veesi ke mahino lelei kia tautolu. He ʻikai ke mali, foaki ke mali, ka tatau kinautolu mo e kau ʻāngelo. Talaange ʻe he ʻEiki ia: Ko e ʻuhinga he ko e mali ko ena ʻoku fai ki ai hoʻomou talanoa, naʻe fakahoko pē ia ʻe he mālohi mo e mafai ʻo e tangata. Pea ko e taimi ko ē ʻe hoko mai ai ʻa e mate, he ʻikai ke lava ʻe he foʻi fuakava ia ko e mali naʻa nau fai, ke toe fakahoko nautolu ʻi he taimi ko ia ke nau mali. Te nau hoko pē kinautolu ia ko e kau ʻāngelo. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe he ʻEiki kiate kinautolu. He naʻe ʻosi hanga ʻe he ʻEiki ʻo akoʻi kiate kinautolu, pea ne hanga ʻo ʻomai e fanga kiʻi fakalika kia nautolu ʻo fekauʻaki pea mo e mali taʻengata. Naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi. ʻi heʻenau ʻeke ko ē fekauʻaki mo e vete mali. Naʻe talaange ʻe he ʻEiki ia, he ko e hā hoʻomou ʻilo ko ia mei he kamataʻanga? Ko e meʻa ko ia ʻoku fakatahaʻi ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke veteki ia ʻe he tangata. Ko e ʻuhinga e talanoa ki ai e ʻEiki. He ko e mali ia ko ia ʻi he ʻOtua, ʻi he mafai mo e mālohi ʻo e ʻOtua, ʻi he fale ʻo e ʻOtua, ʻoku tolonga ia ʻo ʻikai ke ala mai ki Hētesi ia. ʻOku ʻi taimi ia mo ʻitāniti. Ko e ʻuhinga ia e foʻi fakamatala ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki kia kinautolu. Ko e kau Sātusi ia. ʻOsi ko ia ʻoku haʻu leva e tangata, ʻa ia ko ia ʻoku fakavaʻe ai ʻa e ngaahi veesi ko ia te tau sio ki ai ʻi he taimi ni. ʻA ia ko e tangata ko eni pehē ko e tangata loea. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ko e tama naʻe ʻiloʻilo, pe ko e taukei poto ʻaupito ʻi he folofola. Tau kamata mei he kau Fālesi mo e kau Hēlotiani, tau hoko mai ki he kau Sātusi, mo e hanga pē he ʻEiki ia ʻo lava leva pē ʻEiki ia ʻo fakafepakiʻi ʻa e tauhele ko ia naʻa nau fai. Tau aʻu mai eni ki he tuʻunga, ko e matāpule eni ʻe taha pē ʻoku haʻu ki he ʻEiki. Ko e tama pē eni ʻe taha ʻoku haʻu ʻo fai fehuʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo lau atu pē mei he folofola, ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke ʻasi atu ia ʻi hoʻomou saati ko ia ʻamoutolu. ʻAsi atu e foʻi tauhele ia ʻe ua ko ē. Ko e foʻi tauhele fakamuimui eni ia ʻoku ʻikai ke ʻasi atu. ʻA ia ʻoku te u hanga ʻe au ʻo lau atu pea mei he folofola. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku ou faʻa ala ai ko ē ki he tafaʻaki ʻi heʻetau polokalama, ʻoku ʻi ai mo ʻeku meʻangāue ʻe taha he tafaʻaki, ʻa ia ʻoku kiʻi ʻata lahi ia. ʻUhinga ke u lava sio ki ai ʻo te u toe ngāueʻaki hoku matiso ʻata. ʻA ia ʻoku tau ʻi he vahe, Mātiu vahe 22 eni fai ki ai ʻetau talanoa. Pea te u toʻo mai eni mei he veesi ko ia hono 34. ʻA ia te u sio leva ki heʻeku screen ko eni ʻe taha ko eni ʻo lau mei ai. Pehē he veesi 34. Pea ʻi he fanongo ʻa e kau Fālesi kuo ne fakalongo ʻa e kau Sātusi, naʻe fakataha leva kinautolu, nau toe fakataha e kau Fālesi mo e kau Sātusi, kau Hēlotiani, nau toe kiʻi momo. Pea hoko atu e veesi hono hoko. Pea fehuʻi ʻahiʻahi kiate ia ʻa honau tokotaha, ko e akonaki ʻi he fono. Lolotonga ko ē ʻoku sio ko ē ki he screen ko ē ʻe taha ko ia, ʻoku ou loto pē ke u toe sio pē ki heʻetau Tohi Tapu fakapapālangi, ko hono ʻuhinga ko e fetalanoaʻaki ko eni ʻoku tau fai. He veesi 34. Hoko atu e lau ko ia ʻa e Tohi Tapu faka-Tonga, pehē ai. Pehē, ʻo fehuʻi kiate ia ʻe honau tokotaha ko e akonaki ʻi he fono ʻo pehē, ʻEiki, ko e fekau fē ʻi he fono ʻoku lahi? Ko e foʻi fehuʻi ia. ʻI heʻetau talanoa ko ē he uike kuo, ngaahi uike atu kuo maliu, naʻa tau talanoa pehē kau tangata sikola, ko e fekau ko ia ʻi he lao ʻa Mōsese, mo e fono ʻa Mōsese, feʻunga mo e foʻi lao ʻe 613. Foʻi lao ʻe 613. Ko e ʻuhinga e fehuʻi ʻa Masihi, ʻEiki, ʻi he foʻi lao ko eni ʻe 613, ko fē ia ʻiate kinautolu ʻa e fono ko ē ʻoku lahi? ʻUhinga tama ko eni ke na kiʻi tau tipeiti mo e ʻEiki, ke ne hanga ʻo fakahā ange ki he ʻEiki ʻa e lahi ʻo ʻene ʻilo ko ia ki he folofola. Pea tala ʻe Sīsū kiate ia, Ke ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua, ʻaki ho laumālie kotoa, mo hoʻo moʻui kotoa, mo ho loto kotoa. Ko e ʻuluaki pea ko e lahi ia ʻo e fekau. Ko e meʻa naʻa ne talaange. Sio mai matāpule ki he fekau ko ē ʻe 613. ʻOatu ʻe he ʻEiki e fekau ʻe taha ko eni ko e fekau ia ʻoku lahi taha. Ke ke ʻofa ki ho ʻOtua. Pea toe hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko hono ua ʻoku tatau mo ia, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Pea fakaʻosi leva ʻene talanoa pē. Ko e fekau ni ʻe ua ʻoku tautau ai ʻa e fono mo e kau palōfita. Talaange ʻe he ʻEiki ki he matāpule ko eni. Fekau ʻe 613 ko e lao ia. Pea toe hanga leva ʻo fakakulupu mai he foʻi fekau ko ē ʻe 10. ʻA ia naʻe ʻoange ko ē he moʻunga Sainai. Nau fononga mai mei ʻIsipite ki moʻunga Sainai. Ko e foʻi lao ko ē ʻe 10, pe ko e foʻi fekau ko ē ʻe 10. Ko e ʻuluaki fekau ko ia hono fā, kapau tonu ʻeku manatu. Fekau ko ē hono fā, ʻoku talanoa ia fekauʻaki mo hotau vā ko ia pea mo e ʻOtua. ʻOua te ke toe tauhi ʻotua kehe meiate au. ʻOua te ke toe ngaohi ha ʻīmisi ʻo ha ʻotua kehe ke ke lotu ki ai. Tauhi ʻaho Sāpate ke māʻoniʻoni he naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua e māmani. Talanoa fekauʻaki mo hotau vā mo e ʻOtua. Ko e toenga leva ʻo e fekau ia ko ē ki lalo. ʻOua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa ke fakamoʻoni loi, ʻoua naʻa ke tono mali, ʻoua naʻa ke manumanu. Mo e hā fua e ngaahi fekau ko ia. ʻOku fekau ko ia ʻoku ne hanga ia ʻo akoʻi kitautolu ki he anga ko ia ʻetau fetuʻutakiʻia kitautolu mo e kakai kehe. Foʻi fekau ia ko ē ʻe ua. Vahe 1, vahe 10 ia, mo e fekau ʻe 613 ko e lao. Ko e hanga ia ʻo ʻomai ki he foʻi fekau pē ʻe ua. ʻUluaki, ʻofa ki ho ʻOtua. Pea ne tala mai leva ʻa e founga ko ē ʻoku totonu ke fai ʻaki ʻetau ʻofa. Ne tala mai he foʻi veesi. Ko ho laumālie kotoa, ho moʻui kotoa, ho loto kotoa. Ko ho loto, mo ho ivi, mo ho ʻatamai. ʻOmai kātoa ia, ke ke ʻofa ʻaki ki he ʻOtua. Pea ko e lao hono ua, ʻoku tatau mo e ʻuluaki, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻo hangē tofu pē ko koe. Ko e meʻa eni naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakahinohinoʻi ki he tangata ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea kei fakataha e kau Fālesi naʻe fehuʻi ange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻo pehē, Ko e hā homou loto, ko e hā homou fakakaukau kau kia Kalaisi, ko e foha ia ʻo hai? Pea nau talaange ʻo Tēvita. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea fai fakahinohino ʻa e ʻEiki, ʻe anga fēfē ʻene hoko ko e foha ʻo Tēvita, he ko e ʻEiki ia kia Tēvita. Pea ʻosi fakaʻosi ko e veesi ʻoku pehē ai. Pea naʻe ʻikai ha lea ʻe faʻa lea ʻaki ʻe ha tangata kiate ia, talu mei he ʻaho ko ia, naʻe ʻikai faʻa fehuʻi ha taha kiate ia. Hanga ʻe he ngaahi faʻahinga kulupu kakai kehekehe ʻe tolu ko eni, ʻo ʻomai e ngaahi tauhele ko eni ki he ʻEiki. Pea ko e tauhele hono tolu ʻoku fakavaʻe ai ʻa e tefitoʻi tokāteline ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ke tau ʻofa ki he ʻOtua, ʻaki hotau loto kotoa, pea tau ʻofa ki he niʻihi kehe. ʻI he tohi Mōsaia vahe 2, veesi hono 19 kapau tonu ʻeku manatu, talanoa fekauʻaki. Ko ʻetau ngāue ʻofa ko ia ki ha niʻihi kehe, pe ko ʻetau tokoni fai ki ha niʻihi kehe, ko ʻetau ngāue pē ia ki he ʻEiki. Sang, hanga heʻetau tokoniʻi ha niʻihi kehe, ʻo toe fakapapauʻi, mo fakamamafaʻi, mo toe fakaʻatalahi ʻa e tefitoʻi fekau ʻuluaki ke ʻofa ki he ʻOtua, ʻaki ho loto kotoa. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia hono tolu. Ko hono fā leva ʻa ia te tau fakaʻosi ʻaki ʻetau fakamatala ʻi he ʻaho ni. ʻE maluʻi kitautolu ʻi heʻetau fakaʻehiʻehi pea mei he kau taki muʻa kui. Hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e fakahinohino ki he kakai ko eni, lolotonga tuʻu pē ʻa e kau taki ko ē fakalotu ʻo e taimi ko eni. ʻO fekauʻaki mo e founga ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau taki ko ia. Pea ʻoku ou tui ʻe ako ai ʻa kitautolu ko ia ʻoku tau hoko ko e kau taki ʻi he ʻaho ni. Tatau pē hotau ngaahi fāmili, ʻa e tamai mo e faʻē, pea ʻomai ki he ʻapisiasi. Ka ʻoku ou tui te tau nofo pē ʻi he kau taki ʻapisiasi, he ko e talanoa ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ia ko eni ki he kakai mo e fakahinohino mo e naʻinaʻi naʻa ne fai, lolotonga tuʻu ʻa e kau taki ko eni ʻi honau haʻohaʻonga. Pea te u ʻomai pē, heʻikai ke u toe lau kātoa e ngaahi veesi. Te u ʻomai pē ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou hanga ʻo highlight atu pe ʻoku ou fakaʻilonga kehe atu mei he talanoa pē. Ko e kau tangata tohi mo e kau Fālesi, ko e kau taki eni. Ne ngāueʻaki e foʻi lea ko e mālualoi. Ko e mālualoi ʻoku liliu mei he lea fakapālangi ko e hypocrite. Ko e ʻuhinga e foʻi lea fakapilitānia ko e hypocrite ʻi he taimi ko eni ʻo Sīsū, ko ha taha ʻoku haʻeki faiva. ʻA ia ko ha tama ʻoku ʻikai ko ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo ʻeki pe ne fai e tōʻonga ha taha kehe, ka ʻoku ʻikai ko hono ʻulungaanga mo ʻene tōʻonga ia ʻaʻana. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ia ʻa ē naʻe talaange ʻe he ʻEiki ko e kau mālualoi. Pea hoko atu e veesi hono hoko. Pehē ʻe he ʻEiki, ʻe malaʻia ʻa kimoutolu ko e kau takimuʻa kui. Ngāueʻaki e foʻi lea, ko e kau vale mo e kui, ko e vale mo e kui. Pea hoko atu ʻene fakamatala e veesi hono 23. ʻE malaʻia ʻa kimoutolu ko e kau tangata tohi mo e Fālesi, ko e mālualoi. He ʻoku mou tukuhau ʻi he mini mo e ʻāneto mo e kūmino, ka ʻoku mou taʻetokanga ki he ngaahi meʻa mamafa ʻo e fono, ko e faitotonu mo e loto ʻofa mo e tui. Naʻe totonu hoʻomou fai eni, kae ʻoua naʻa liʻaki ena. Ko e fehuʻi leva ko ē te tau fai, ko e hā e meʻa ʻoku ui ko e mini mo e ʻāneto mo e kūmino? Ko e mini, ʻāneto mo e kūmino. Ko e hā e meʻa ko ia? ʻOku ʻuhinga ʻa e mini ia ko e kiʻi fuʻu ʻakau. Ko e fanga kiʻi ʻakau iiki taha ena ʻi he faʻahinga kalasi pe ko e kulupu ko ia ʻo e ʻakau ko eni, ko e mini ia. Ko e ʻānisi, pe ko e ʻāneto, ʻānisi, ko e ʻakau pea mo ia, ko e siʻisiʻi taha ia he kulupu ko ia, pe ko e kūmino, ko e ʻakau mo ia, ko e siʻisiʻi taha ia ʻi he kulupu ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga e talanoa ko ia ʻoku fai ʻe he ʻEiki ia. ʻOku nau tokangaʻi ʻe nautolu e fanga kiʻi meʻa iiki ko eni ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ia. Ka taʻetokanga e kau taki ia ko eni ki he ngaahi meʻa ko eni, te u toe hanga pē ʻo lau atu. ʻE he ʻulungaanga fakatakimuʻa ko eni. Taʻetokanga nautolu ia ki he mamafa ʻo e fono, ki he faitotonu, mo e loto ʻofa, mo e tui. Ko e ngaahi ʻulungaanga ia ʻoku totonu ke maʻu ʻe he takimuʻa. ʻA e manavaʻofa, mo e ʻaloʻofa, ko e faʻa kātaki, ko e ʻoua ʻe fakamālohi, ʻoua ʻe fakakounaʻi ha taha ke ne fai ha meʻa. Ko e ngaahi ʻulungaanga ʻoku totonu ko ē ke maʻu ko ē ʻe he taki. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko e kau takimuʻa kui ʻoku mou heuʻi ʻa e lango kae folo ʻa e kāmeli. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi fakatātā ko eni ki he meʻa siʻisiʻi taha ʻi he puleʻanga ʻo e fanga monumanu, pea mo e meʻa lahi ko e kāmeli. Taimi ko ē, taimi ʻoku fai inu ko ē ʻa e kau Siu, nau hanga ʻo tuku e ipu pea ka nau hanga ʻai ke nau fuoloa hono tuku pea mali e kiʻi meʻa ke siviʻi ʻaki ʻa e vai ki he ipu ʻe taha. Ko hono ʻuhinga ka ko ha kiʻi namu pe ko ha kiʻi lango pe ʻinisēkite ʻoku tō ai ke maʻa. Ko hono ʻuhinga foki ko e lao ko ia ʻa Mōsese. Ko e ʻinisēkite foki mo e lango ko e ngaahi manu taʻemaʻa ia, hangē pē ko e kāmeli, fai ki ai ʻene fakatātā. Ka ko e ʻuhinga e talanoa fakatātā ko eni, ʻoku fakamatamatalelei ʻa e kau taki he fanga kiʻi meʻa iiki ko ē, ka nau fai hala nautolu ʻi he ngaahi meʻa lalahi ko ē. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻE malaʻia ʻa kimoutolu ko e kau taki eni, ko e kau tohi mo e kau Fālesi, he ʻoku mou fakamaʻa e tuʻa ipu inu mo e ipu kai, ka ʻoku fonu ʻi loto ʻi he fakamālohi pea mo e holi kovi. Tomuʻa fakamaʻa e loto ipu pea mo e ipu kai. Pea toe hoko atu ʻene foʻi fakatātā he veesi hono 27. Ko e mālualoi he ʻoku mou tatau mo e fonualoto kuo vali hinehina, ʻa ia ʻoku matamatalelei moʻoni ʻi tuʻa, ka ʻoku fonu ʻi loto ʻi he ngaahi hui ʻa e kakai mate mo e meʻa fakalielia kotoa pē. Ne hanga ʻo ʻomai foʻi fakatātā ʻe ua ki he ipu. Kau tangata ko eni naʻa nau tokanga nautolu ki he fufulu ʻa tuʻa, ki he sio mai ko ē ʻa e kakai. Tokanga nautolu ki he anga ko ē sio mai ʻa e kakai kia kinautolu. ʻIkai ke nau hanga fufulu ʻa loto, ke nau sio ko e hā ʻa e meʻa mo ʻenau fetuʻutaki ʻoku fai pea mo e ʻOtua. Pea ne toe ʻomai fakatātā ko ē ki he fonualoto. ʻI heʻetau talanoa ko ē ki he fonualoto, he taimi ko ia naʻe tanu ai ha taha ʻi he fonualoto, ʻosi ko hono teuteuʻi e sino pea ʻave ko ē, ʻoku ʻi ai e fuʻu tēpile, pe ko e maka, foʻi tēpile maka ʻoku tuʻu ke ʻave sino hili ai. Pea ʻosi ko ia pea tohoʻi mai leva e maka tāpuni ʻo tāpuni pea silaʻi pea vali hinehina leva. Ke ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e mate ia ʻoku lolotonga ʻi loto. Pea tuku ia ʻosi e taʻu ʻe taha. ʻOsi ko ē e taʻu ʻe taha pea nau toe ʻatu toe fakaava ʻa e matapā e fonualoto pea tānaki e hui ʻo faʻo ʻi he kiʻi puha ʻoku ui ko e ossuary hono hingoa. ʻAlu leva fakahū ki hono kiʻi tukuʻanga ʻi he fonualoto, pea ʻatā leva ʻa e maka, tēpile maka ke toe ʻomai e mate hoko ʻo fokotuʻu ki ai. Hanga he ʻEiki ʻo fakatātā ʻa e kau tangata ko eni ki ha fonualoto ʻoku matamatalelei ki tuʻa, kae matamatakovi ia ʻi loto. Fonualoto ia ʻi he hui mo e ngaahi kovi kehekehe ʻi he loto. Pea heʻikai ke u toe lau atu ai ʻū toenga ko ē ʻū veesi ko eni. Te u ʻalu leva au ʻo toʻo mai ha fakamatala pea mei he tohi fakahinohino ko ia ʻa e Siasi ʻo fekauʻaki mo e kau takimuʻa ko ia ʻi hono Siasi ʻi he ʻaho ni. Ko ʻene talanoa ʻana eni ia ki he kau taki ko ē ʻi he taimi ko ia. Tau sio ange ko e hā e meʻa ʻoku ne fiemaʻu mei heʻene kau taki ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻI he tohi ko ia fakahinohino, ʻi he konga ko ia talateu pehē ai. Naʻe akoʻi ʻe he ʻEiki, tuku ke ako ni ʻo ʻilo ʻe he tangata kotoa pē ʻa hono fatongia, pea ke ngāue ʻi he lakanga kuo fakanofo ia ki ai ʻi he faivelenga kakato, pea ʻoatu pea mo e foʻi veesi. ʻI hoʻo hoko ko e taki ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku totonu ke ke kumia ha fakahā fakafoʻituitui, ke tokoni atu ke ke ʻilo mo fakahoko ʻa e ngaahi fatongia ʻo ho uiuiʻi. Ko e fatongia e kau taki he Siasi ko eni, ʻoku ʻomai he tohi fakahinohino. Ko e kumi ʻo e ngaahi fakahā fakafoʻituitui. Pea hoko atu e fakamatala. ʻE tokoni atu ʻa hono ako e folofola, ko e founga eni te ke maʻu ai e ngaahi fakahā fakafoʻituitui ki ho fatongia fakatakimuʻa. ʻE tokoni atu ʻa hono ako ʻo e folofola mo e ngaahi akonaki ʻa e kau palōfita ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni, ke mahino kiate koe ʻa hono fakahoko ho ngaahi fatongia. Hanga leva he Siasi ʻo ʻomai foʻi maʻuʻanga tokoni ʻe ua. Ua ko ia, ua. Ko e folofola ʻa eni ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni, pea mo e fakahinohino ʻa e kau taki ʻa e palōfita moʻui. Foʻi founga ia te ke ngāueʻaki ke maʻu ʻaki ha fakahā fakafoʻituitui, ke tokoniʻi koe ke maʻu fakahā fakafoʻituitui ki ho fatongia. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. ʻI hoʻo ako ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua, te ke ongoʻi ngofua ange ai ʻa e ivi tākiekina ʻo e Laumālie. ʻOku ke ako foki ho ngaahi fatongia ʻi hoʻo ako ʻa e ngaahi fakahinohino ʻi he tohi tuʻutuʻuni ko eni. ʻE lava ke fakaafeʻi ʻe he ngaahi fakahinohino ni ha fakahā kapau ʻe fakaʻaongaʻi ia ke maʻu ai ha mahino ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni, ngaahi tuʻutuʻuni, mo e ngaahi founga ngāue ke fakaʻaongaʻi lolotonga hono kumia ʻa e fakahinohino ʻa e Laumālie. Tā ko e feituʻu ʻe tolu ʻoku ʻalu ki ai e kau taki ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ke maʻu ʻaki ha ngaahi fakahā ke fai ʻaki ʻa e ngāue ʻoku nau fua, pe ko e fatongia ʻoku nau fua. ʻUluaki ko e folofola, ua ko e kau taki lolotonga, ʻa ia ʻoku tau moʻui ai mo e kau palōfita kuo mamaʻo atu. Pea ko hono fakaʻosi, ko e tohi tuʻutuʻuni ko eni ʻoku ou lolotonga lau atu mei ai. Ko e fakahinohino ʻoku ʻomai ko ē ʻe he kau taki ʻo fekauʻaki pea mo e tohi tuʻutuʻuni ko ia ʻoku totonu ke tau ngāueʻaki. Pea te u toe lau pē mo ha kiʻi konga siʻi mei he tohi tuʻutuʻuni, pea ʻoku ou tui ko ʻene ʻosi pē ko ia, ngalingali ʻoku tau feʻunga ki he ʻaho ni. Te u ʻalu pē ki he talateu ko eni naʻa ku lau mei ai. Pea te u lau atu au ia pea mei heʻeku telefoni, ʻa e fakamatala ko ia te u ʻoatu. Hoko atu e fakamatala ko e tohi tuʻutuʻuni. ʻOku pehē ʻi he vahe ko e 0.1. ʻOku pehē ai. Tohi tuʻutuʻuni ko eni. ʻOku ʻomi ʻe he tohi tuʻutuʻuni fakakātoa, ʻa eni ʻoku ou lau mei ai. Ko e ngāue ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko e hingoa ia e tohi. Ha fakahinohino ki he kau taki fakalūkufua mo fakalotofonua ʻo e Siasi. Ko e fakahinohino ko eni ʻoku ʻikai ke pehē fakangata pē kia tautolu. Mei ʻolunga, palōfita, ongo tokoni, toko 12, 70, lele mai ia kia tautolu. ʻOku vahevahe ia ki ha konga ʻe fā, tohi tuʻutuʻuni. ʻUluaki, fakavaʻe fakatokāteline. ʻIkai ke u toe lau atu e konga ko ia, tuʻu atu pē konga ʻuluaki. Ua, fokotuʻutuʻu ʻo e Siasi. ʻOku ʻomi ʻe he ngaahi vahe ko eni ʻi he tohi tuʻutuʻuni, ha ngaahi fakahinohino ki he kau palesitenisī fakasiteiki, mo e kau pīsopeliki, kau taki fakakōlomu ʻo e lakanga fakataulaʻeiki, kau taki houalotu ʻo e siteiki mo e uooti, mo ha niʻihi kehe ʻoku ngāue ʻi he Siasi. Konga hono tolu, ko e ngāue ʻo e fakamoʻui mo e hākeakiʻi. Konga hono fā, ko e puleʻi ʻo e Siasi. ʻOku ʻomi ʻe he ngaahi vahe ko eni ha ngaahi fakahinohino makehe ki hono puleʻi ʻo e Siasi. ʻOku kau ʻi he ngaahi vahe ʻa e ngaahi fakatahaʻanga, ngaahi fatongia, ʻū lēkooti, ngaahi meʻa fakapaʻanga, mo e ngaahi tuʻutuʻuni. Tā ko e ʻuhinga ia naʻe ʻomai ai ko ē ʻa e tohi tuʻutuʻuni, ʻomai ai e folofola, ʻomai e fakahinohino ʻa e kau taki, ki hono puleʻi mo hono fakalele ko ia ʻo e Siasi ni. ʻOku ʻikai ke fai ʻaki ia ʻa e loto mo e faʻiteliha ʻo e taki. Kuo pau ke muimui ʻa e taki ia, ke ne maʻu ia ha loto māʻulalo feʻunga. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku fiemaʻu ke ne ako ʻa e ngaahi maʻuʻanga tokoni ko eni, ke ʻoua naʻa kui e taki ko eni. Ke ʻoua naʻa hoko ko e taki ko eni tatau mo e taki talanoa ki ai e veesi ko eni. Ko e kau taki ʻoku nau kui. Pea Mātiu ko e te u ʻoatu pē lea mai pē he ʻEiki. Kau ke tuʻunga ko e kau vale. Ko e fakamatala ʻa e ʻEiki he folofola ia. Ko hono ʻuhinga, ʻoku kui ʻa e taki, ʻoku ʻikai ke maama e sio mo e ʻatamai ʻo e taki, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ne ngāueʻaki e maʻuʻanga tokoni ko eni ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa. Kapau ʻe nofo e taki muʻa ki he ngaahi maʻuʻanga tokoni ʻe tolu ko eni, heʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻe loto mamahi ai e kāingalotu ki he taki muʻa. Heʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻe fehālaaki ai e taki muʻa. Heʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻe filifilimānako ai e taki muʻa. Heʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻe ʻofa filifili ai e taki muʻa. Heʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻe fakapone ai ʻa e taki muʻa. He ko hono ʻuhinga ʻoku ne ngāueʻaki ʻe ia ʻū maʻuʻanga tokoni ko eni ke hoko ia ko e taki ko ia ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ko ha taki ʻoku kui. Tau sio pē ʻoku lea ʻa Tonga pē ʻoku taki ʻe he kui ʻa e kui. Ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he ongo meʻa ko ia, ka taki ʻe he kui ʻa e kui? Ko e meʻa pē hoko ʻanaua, ko ʻena humu, ko ʻena tō, ko ʻena lavea, fasi. Ko e ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke na lava ʻaʻa ke na sio ki he meʻa ʻoku fai ki ai e fononga. ʻOku pehē tofu pē ʻa e kau taki ko ia ʻo e ʻaho ni. Kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi maʻuʻanga tokoni ko eni ke ʻoua naʻa ke hoko ʻo hangē ko e kau Fālesi, mo e kau Sātusi, mo e kau tangata tohi ʻi he kuonga ʻo Kalaisi, ke nau taki kuikuiʻi ʻa e kakai. Fiemaʻu ko ia mo e ʻaho ni. ʻE kehe ʻEiki kia koe mo ia koe, mo kia koe, pea mo au he ʻaho ni ko e takimuʻa. Ke ta ako e ngaahi meʻa ko eni, ke ʻāʻā hota mata, ke ta ʻiloʻi ʻa e feituʻu ʻoku ta ʻalu ki ai. He kuo ʻosi ʻomai ʻe he ʻEiki ʻa e founga ke ta taki mo puleʻi ʻaki hono siasi. Ko e meʻa pē ko ia mo au fai ko ʻeta maʻu ha loto māʻulalo feʻunga, ke ta muimui he ngaahi founga ko ia. Tuku hota loto, tuku mo e meʻa ʻoku ta manako ai, tuku mo ʻeta fakamālohi mo ʻeta fakakounaʻi ʻa e kakai, ka ta fakahoko e founga ʻa e ʻEiki ia, ko e fakakolekole, ko e fakaʻaiʻai, ko e tokoniʻi, ko e hiki hake. Pea kapau te ta ngāueʻaki e ngaahi maʻuʻanga tokoni ko eni, ko e palōmesi ia. Heʻikai te ke hangē koe ko e kau taki ʻi he kuonga kimuʻa. Ko e ʻuhinga ko hotau taimi te u kole ke u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e lēsoni ko ē ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Naʻa tau talanoa ʻoku ʻafioʻi fakatāutaha kitautolu ʻe he ʻEiki pea nau ʻomai leva e talanoa kia Sākiasi. ʻOku ʻikai ke pehē ʻoku filifilimānako ʻa e ʻOtua mo hono ʻAlo. Ko ʻene fānau ʻa kitautolu hono kotoa. ʻO hangē ko e ʻiloʻi lelei ʻe he tamai mo e faʻē ʻa e hingoa ʻo ʻena fānau, ʻoku pehē tofu pē ʻena ʻafioʻi kitautolu fakafoʻituitui. Naʻa tau talanoa he fakakaukau hono pehē ko Sīsū Kalaisi ko e Tuʻi ia. Ko e Tuʻi ia naʻe haʻu ke ne hanga ʻo fakamoʻui kitautolu. ʻO ʻikai ke fakamoʻui fakatuʻasino, kae fakamoʻui fakalaumālie. Naʻa tau talanoa ki hono fakamaʻa ko ia ʻe he Tuʻi ʻa e temipale. Fēfē nai e fakamatala naʻe fai ʻe Paula? ʻIkai ko e temipale kitautolu ʻa e ʻOtua? Tau hanga muʻa ʻo ʻoange ha faingamālie ki he ʻOtua ke hāʻele mai ki hotau loto, ki hono temipale ko ē ko hotau sino. Pea fakamaʻa pea tuku atu e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo taʻofi ʻetau fakalakalaka fakaʻaho. Pea tau talanoa leva fekauʻaki mo e ngaahi tauhele ko ia naʻe fai ʻe he kau Fālesi mo e kau Helōtiani mo e kau Sātusi mo e tangata ʻiloʻilo folofola. Pea fakavaʻe ai e fakahinohino ʻa e ʻEiki pea ne ʻomai e lau mahuʻinga ʻe ua ko ia ʻoku tautau ai e kau palōfita pea mo e ngaahi fono. Ko e ngaahi ouau kotoa pē he siasi ko eni, ko e ngaahi polokalama kotoa pē he siasi ko eni, ko e ngaahi ʻekitivitī kotoa pē he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko e ngaahi silini kotoa pē ʻoku maʻu ʻe he siasi ko eni, ke fakakakato ʻaki pea ʻoku tautau ia he ongo foʻi fekau ʻe ua ko eni. Ke ke ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho laumālie kotoa, pe ko ho loto kotoa, ho ʻatamai kotoa, mo ho ivi kotoa. Pea ke ʻofa ki he tokotaha kotoa pē, ko ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko ia ko koe. Ko e tefitoʻi moʻoni ʻoku fakamanatu mai kia koe pea mo au he ʻaho ni. Pea ʻi hono fakaʻosi, ke ʻoua naʻa tau hoko ko e kau taki ʻoku kui. ʻOku makatuʻunga ʻa e kui ʻa e kau taki, ko ʻenau sio ko ē ki he fakalāngilangi ko ē ʻa e tangata. Fakamatala e folofola ʻoku nau ʻalu ki he ngaahi keinangaʻanga, ʻoku nau manako ke nofo ʻi he ngaahi tēpile muʻa. Ko e ʻuhinga ko e sio mai ko ia ʻa e kakai. Nau manako ke ui kinautolu ko e kau lāpai, ui koe ko e pīsope, ui koe ko e palesiteni ʻo e siteiki, ko tokua ko e lāngilangi ʻo e kakai. Ke maʻu ʻa e tokanga ʻa e kakai, ke maʻu ʻenau tokanga mo ʻenau fakalāngilangiʻi kita. Talamai ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻikai ko e kau taki ʻoku ou fiemaʻu ʻe au. Ko e kau taki ʻoku ou fiemaʻu ʻe au, ʻa e kau taki ʻoku nau ako ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni ʻi he folofola, hangē ko koe mo au he ʻaho ni, ʻi he lea ʻa e kau taki ʻo e ʻaho ni, ʻi he tohi tuʻutuʻuni, ke ta ʻiloʻi ʻa e founga totonu ʻo hono fakalele ʻo hono puleʻanga ʻi māmani. Ko e fakahinohino ena ʻoku ʻomai ko ē fekauʻaki mo e kau taki. Pea taimi ko ē te ta fai ai ia, ʻoku ʻikai ke ta sio ko ē ki māmani, ka ta sio taha pē taua ki he ʻEiki. ʻE hanga leva he ʻEiki ʻo fakafonu ʻaki kitaua ʻa e ngaahi fakahā fakafoʻituitui ke tokoniʻi ʻaki koe ʻi ho fatongia fakatakimuʻa. Pea ʻe lava leva ke ʻofaʻi koe ʻe he kāingalotu. ʻOku ʻikai ko ha ʻofa ʻoku fakamamata. Ko e ʻofa he ʻoku nau ongoʻi ko e takimuʻa koe ʻoku ke faitotonu, ʻoku ke angatonu, ʻoku ke feinga ʻaki ho lelei taha ke ke fai ʻa hoʻo fatongia, fua fatongia, ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ka ʻoua naʻa tau hoko ko e kau taki ʻoku nau ngāueʻaki e meʻa ko e fakakouna, ko e fakamālohi, ko e fakamanamana, pea ʻomai tokua ha ngaahi lea mei he folofola mo ha kau taki kehe ʻo fakaʻuhingaʻi halaʻi, ke fakaʻatalahi, pe fakamālohiʻi ʻaki ʻa e fakakaukau taʻetotonu ʻoku nau fokotuʻu mai. He ʻikai ke u toe lave au pe tuʻu atu ha ngaahi fakatātā ki he ngaahi fakakaukau taʻetotonu kuo ʻomai he kau taki ʻoku tau ʻosi faingataʻaʻia ai kitautolu he ʻaho ni. Mou ʻosi ʻilo pē ia ʻe moutolu. Ko e niʻihi ʻoku nau ngāueʻaki e tipōsiti e falelotu kae toki ngāueʻaki. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni ia ʻoku taʻetotonu. He ʻoku tala mai e tohi fakahinohino ʻoku ʻikai ke totongi tipōsiti e kāingalotu ia. Pea kau taki ʻoku nau pehē, ko e faikava Tonga, ʻoku tapu ia he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻutuʻuni pehē he siasi ko eni. Ko e lea e poto ia, tuʻutuʻuni ʻoku totonu ko ē ke tau nofo ki ai. Pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni kehe ʻoku fai mai he kau taki kia tautolu. ʻOku ʻuhinga ia ʻoku fakavalevale, ʻoku ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke totonu, pea ngali kehe e tuʻu ʻoku nau fai, he ʻoku ʻikai ke fakavaʻe he maʻuʻanga tokoni ʻe tolu naʻa tau talanoa ki ai. Folofola, kau palōfita moʻui he ʻaho ni, mo e kau palōfita kuo mālōlō atu, mamaʻo atu, pea mo e tohi tuʻutuʻuni lahi ko ia ʻa e siasi. Pea kapau ʻe nofo ki ai e kau taki, he ʻikai ke tau kui, ʻo taki ʻe he kui ʻa e kui. Angeange taʻeʻilo ʻa e taki ia, taʻeʻilo ʻa e kāingalotu. Ko e meʻa naʻe hanga ʻe Nalesoni ʻo fakaʻatā e tohi tuʻutuʻuni ke ako ai e tokotaha kotoa pē. Kau takimuʻa, kāingalotu, taʻesiasi mo e siasi. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fufuuʻi ʻi he siasi. Ko e meʻa ia ʻoku toputapu, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fufuuʻi ʻi he siasi ko eni. Pea kapau leva ʻe tuʻu atu ha taha ki ha taki ʻo talaange, matāpule, ko e anga ʻeku sio naʻe ʻikai ke totonu ke ke fai he ko e faʻahinga ʻoku ʻita tamaʻi ko ia. Tamaʻi, kapau ke hoko ko e taki, hoko ko e sevāniti, hoko ko e tauhi. Ko e founga fakatakimuʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki. ʻIlo e meʻa ʻoku ke fai, pea ke anga fakatōkilalo, hoko ko e tauhi mo e sevāniti. Ko e kole ʻoku ʻomai ʻe he lēsoni ʻi he ʻaho ni. Kuo hāʻele mai hotau Tuʻi, ko e ngaahi fakahinohino ʻoku ne fai kiate koe pea mo au. Pea kapau te tau nofo ki ai, pea kapau te tau fai ia, te ne fakaafeʻi kitautolu ki heʻene taʻane ko ē naʻa ne talanoa ki ai. Pea ʻomai hotau ngaahi kofu taʻane, pea tau fiefia ai mo hotau ngaahi fāmili, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.